Iya, Maica, Maica, Maica. Maica kamu, Maica. Iya, dikatain. Iya, Maica. Maica terus. Lihat tuh, lihat tuh. Iya. Benar. Horas. Horas. Horas, horas. Jadi songoni mak dihamusu bolon nami Oh lama. atak ni Di hamuna pate nami. Amang pate ko nami. Tunglas roha. Di bagasan tikyon. Na di alapi hami hamu. Gabi, gabi mak. Songon na mangulahon. Gotsi-gotsi muna di hari sadarion. Asimarohan Tuhan. Petong ma Tuhan namadongan hita saluna. Mulai siya na mabuka satu mangujungin na namang padami. So ni manang dehamu napat di musik nami. Gabi, Asimarohan Tuhan. Tung sada pehamu. Hujau hami. Tetong do si sada jalo hamu diaka lasin roha di bagas satikon. Jadi so ni ma naparjolo doron nami. Maulate ma di hamu namat taraja ina tasaripeda. Songan na mga latik kini hami. Mulai siya na mabuka sampai huna mangujungi di ulata sadarion di pertua ni inang nami nang sarumadon. Jadi si doron nami asa mangida mahami tupate nami. Ada yang mga lualu majo Gabi, hami. gabi mak. Asa majo mang alu-alu nami tua mata debata. Maulana tema pate nami masahat alu-alumi tua mata debata. Nai marpagi dua mami asa alu-alu ojo tuapung nami nama maper nasihat taporo di paparan di Semedo Raja. Nah tiga upung alu-alu nama. Maula tema pada nami ngatung takas sagia mak martinangi marbinege opung nami nang hu upatu tami tubatu nabir imani huta taporo asimarahan Tuhan sagia mak labu dapat dihami sinakapan ni roha kanauli do nadenggal. Jadi sama ni pada nami. Gabi. Asa mga lualu majo. Tua mata raja na lihat kalolo di opason. So ni mado kanon nami pada nami. Maulate ma pada nami. Aning marbula gabi na mahami, marbula horas. Bae namang gudang mula-mula, las dapat tutu godak seba. Horas. Maulate ma pada nabi di perjonjong namion tadana hami natarop binaparni inang nami nang sarmadon sudi hami suhud dua sampai guna bertino dohon baru nami abang ido hami asabay namang kuda boleh lihat asabang lihat kami di opason bae namang hamu baru kami hamu hula-hulamu.
Kamu mau mudah berbiasa Sony. Bisa berdiam. Putar ke depan. Iya. Oke, masuk. Iya. Iya, tarik terus. Tarik. Oke. Baru tiba. Horas. Malate mak dihamuna patenami. Sekolah. Tekion. Asa angkiat.
songon hatan nama tu nama dok ia hami dia ka namar hamarangi dia aduk akan hurang lobi di namar hamarangi di namar tinodohon satu baru nami asagianan tarabul dia karoha di nahurang bahan namar bagi dua kami aning marsi suka kami tarlumobi mak sadanai nyon anggini adakon nasuboy jongjong kurang sehat nasida di pangaratuan asih marah Tuhan mulai di nama muka ulah di pertuan ni inatta nang sarmaton sedapot di mana kesehatan asabuy sugut sada rohani berasut amartino do sidobot mak amak pada nami asa marsi suka kami di hami namartino do di paparan dia opung nami enat inang nami pada mang godang na godak sing
Jadi mau datang mak? Yun. Di pasahatamu tuh habis pergelengan muna. Nalau manotor juga sa tikyon, melatih gudang madam. Di selani nang Roma kami maborohat. Laman no barajay, dia maka tulang nami huda ulah nami sa launa. Molol tangan marsobab ya karaja nami. Las maroham muna. Awat tamiyak kamu tamat terbata asa tunggu tu akan yang ro. Boy, tinggal berun nami, molol tangan marsobab berun nami. Las maroham karaja nami. Mau lihat Amak perbusin nami. Nang borham kami. Lau mano baraja ni hula-hula na tikyon. Bana makudang sombang nai. Nabaga nai bana marajan. Baik namak takas baik. Ayo. Baik kamu pita-pita nak. Saya Jarod. Iya. Parane mantap parane. Kita beraja. Sudah sambungan. Beri.
Oras, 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 oras. Songon ima dihamur raja ni hula-hula nami sa luhut na. Tusongon na ibiyak ka raja nami. Nabuy, terbaik kami sopa maradupok kamu. Di baga sa tikyo, di persahur matuyon ni dainang natahulong yon. Songon itu be, nabuy terbaik kami maradupok kamu di baga sa tikyon. Martamiyak kamu tamat taribata. Ada tungboy tua kaleng ro. Boy, sanga benon nai maradupok kamu na di baga sa tikyon. Mula tibak ka raja nami. Mula tema, dihamuna buru namin sa luuna. Diyak kalay namin di baga sa tikyon. Ulay di parmodeng ni si matuan mo na tunglas roha. Ripahamu sa luuna mo. Songon namang ulahon ulaw ta mulay siya na modeng inataw sapi tu rasi sadaryo. Asi maruhan itu at tutu sehingga lamu tu sadar narohat ta. Mula dong ulaw di hamit tetong ripahamu. Asala dapat sadar ni roha di hita. Sidohonon namin may asa dapat na niluluan jumpa na di jalahat di hamuna sa luhut na kamang baro namin. Mula pe diadong di hamuna dinahurang siyan hami hula-hula muna pabben namin to hamuna. Songga hata namin. Kasongga nauli may do songga na dengan nakaleda. Sidohonon namin. Molo hami siyan hula-hula muna. Tang buhay hutor sok kami ulaw noon sape nang ujungyan noon ang goso adong hamusuron namin ate. Last anom do dapat tonon namin mahatat to hamuna. Tatu sahali gudang anak kapasupasu na pinasaha niya kahula-hulat. Ikon narapat manigati do hitan noon dito nga dibagas ate. Jadi sa kanima dihita suhut walaupun baru pautusan sambil pasaton sa parnasida
Asa termadala kita ini. Pati nami. Asa bayan namang. Godang pohol-pohol. Asa pohol hami boru nami seluna. Gabi. Persepok kamu japar di boru. Japar di boru. Iya, masuk. Iya Baba. Oh Baik kamu boru. Japar di boru. Bere, kita bere. Anak, tangan koro bisa muna. Tangan bisa muna. Oh Bere, kita bere. Dua di kamu, dua. Horas. Satabi terlumu videomu raja ni ulola na utulang nami. Baik. Raja nami hubereng nila sinrohamuna. Turdibek kamu jabar terlumu bitu hayu burmura di beremu. Dihamu pun hasuton tang dobe berjabar dagay dari digawi ay perjulo raja nami. Maula tema. Itu sudah orang nami hamar padukun daggawi perjulo borumu majalo jabar hamu pengarong dobe dapotar. Sanganon, artinya isi, iyan nama dohonokku. Ada sesa persetio taruh kamu japar suhut. Ini maksud tuh. Dok. Una pala alhamu. Gak bisa lah orang sama. Dorak semar setio pasat tamu japar suhut. Dah saya dah kita. Alah. Dihita boru. Japar suhut. Dia bokai beribad Artinya kote. sih, Do jabar murah. kalau saya japar suhut, Saya taruh jabar kamu sudi. tuh jebu. Ate. So indo tabain. Aman? Pelagi kita Oke. na upo ate. Asa tabo to dah. Mulai niya so indo tabain. Asa tabo to non. Dang maribar di seulaon. O pato puku. Do par sukarami so indo tabain jabar dah. Molobere nyon. Saya jabar sudi. Udah ngarong
dengarong Sada jalo hamu. marahi ta berdua berbuli-buli. Tio menso. Kalau marah makatahop ya ulas roa. Iya. Abe? Oke matulah. Oke, mola ta mak. Jadi si tio-tio mak. Gabi. Olo. Oras, oras, oras. Ujung hami ma dihamu na paparang pungi si Batu Raja dohot silai sabungan dohot dong amar pada nami tapi bolu dok bitang boru bere romamu dihita paparang pungi mulai si Batu Raja satu silai sabungan asa Roma hita. Oras, oras, oras. Suhut disoro dohami ahanggi muna ima suhut pai dua dohot sekalian dohot pinopar niopung ta nasangapi mulai sian sialoho sahat tutabunan Ye, nang ma songoni dohot dong amar padata tapu bolon dohot bitang dirisdo disos saluhu nahami hadir ima di parsaur maguani na tua-tua na taholong yon. Jadi urut tu si dohonon nami tuhamu apara doli nami dus rohamu terlumu ima songon dinana yang pabor haton na tua-tua ton tu inganan parsatok kinani. Jadi di bagasan ni adong dohu patu pahami di son songon itahan di pargosi otik sosadion saya gudang ma akka pinasuna Ye, ma tu. ima si dohonon nami sia suhut pai dua penopar ndopung ta Batu Raja tabori babat tua atak Molo hata anok pete. Olo. Anok pe kan olo. hata kan? Olo. Amang pada nami godang bata dah godang ala non godang puyo. beda bah. Oh, godang. Unaco musika haijo. Godang. Olo, baik. Asa ala non roha mi paparan no pui. Sila sabungan na sangapi. Asa solon dia na tua marmule na solon hata baru tu sol tali asa bayar majaro di ami godang mulai. Oras. Jadi nang mangaliak may dok rohanami amin ya namak pada nami. Olo mo. Asa dia gawe dia perhorasan Gawe, tilaring ni natutuan. Asa bahan dia kami gudang lihat-lihati.
kembali ke tempat. Oh yeah. Horas, horas. Jadi songoni ma tuamu na boda suhut. Ala nau selesai dohita mengaliat lihat panggabian lihat nang parhorasan. Tuk bahon ni sahalanyo puta mula jadi na bulun. Dihita saluhu na paparan yo pui anak boru bere doho ibe bere. Ala ni i. Asaro hami mamohol akan mamohol suhu pasahaton. Silua di tangan nami songon na patuk pahon ida ni pergosi. Diamu ko na suhu. Ala niya mangpat din nami. Asa baik damang marihabi godang pohol-poholi. Gabi. Grabe ama. Langsung tu meja, langsung meja.
Ojo. Mahato. Mahato. Horas. Jadi songonima diamuna mona suhut di sialan naung rohami madapaton hamu marhite-hite sadani rohatta di parmoding ni na tua tahun alau berek kami do sadani rohamuna di namang ulau persaur matuaun ni na tua dohonon nami matong sonon hata di na tua namadok nani ama bagabe nani tabu-tabuan arimu nama tutong gabe asal mahot tong marsi pauloloan Ye, dono nami masono na hata ni na tua musa na madokon emet petua men na perlinggoban ni Siboro di bataro sileho tua saluhu na matong hamuna di parorot ye, saha ni solumen na saha tukurtian ni tigaras leleng baita mangolu sahat gabian jalan sahat maurat-sorat ye. songoni mahata nami sian hami paranyo pui sila isabungan boru bere doho ibe bere lasongoni nang dongan merpadan bitang doho tahanyuhum tapubulo lasongoni nang boru bere do ibe bere songoni mahata nami amang suhu nami maula tuma Ay madyo na mahita di hula-hulat ta. Mulai hula-hula pa bolahan amak sampai hula-hula pa mapar satu na pajukot. Ikon na si Sarajala do hita di harornya si Tetay apar sinuli. Maula tema. Jadi pada nami sambil bersepok kamu japar di dongan tubuh nami. Bersepok kamu japar. Nga? Pada nami. Adik rohami. Maniuk-niuk. Di hahangi nami di paparnya pungiba namang. Gabi. Musik na manang musik. Musik. Asa berbagi Jo. Musik.
dapat Sa Pangido. oh lo Pangido damang mak situ tio nih. Jadi songoni ma tuhamu amang pada nami. Gabi amang, gabi. Tinahumual tio ina binatu panuhatan. Asaba ma dihami si tio las dawot to matuhasahatan. Mana? Songoni ma uilala tuhita paparanyopui. Wah, Jadi dos maruh hatta tapasara Upasana, makikan. hula-hula nami. Tapasara ma. Belahan amak segala. Dohot tulang robot nami. Mature sa pertahun na pa Lipong. pasaramu. Asa bagi-bagi. Roma mo raja. Nah. Oh lama. Siabu mahamu siapa nak kordang. Oke ma. Ada. Natulang. Nang lihita hula-hula parsiat songon pangulian ni siap budanon. Asa sa pardalam mahita di bulahan na makon. Songon ima pangido at tuhita. Aba nga ret tabihita. Mang namalo nami perkutsi. Oh, gabi. Mau pa sa nakikulaw na parsiat ihita sa Gabi tulang, gabi. Dihita hula-hula parsiat sagala sa prastagi kabatsahe. Roma hita. So kuninang ropongan borudo berenami. Sa pardala may ito, dos matuan ni papel par korpri. Roma hita. Pangido natulang. Pangido mak. Jadi nga, ujo upe. Jadi sa kunima. Sa ula na ujo hita pinopar ni opui guru tati ay bulan. Terlalu hita marka sagala. Nang songonido tulang nami lipong. Asa sa pardala kita tulang naurju. Mau lihat ya mak? Namang pergutin nami. Pendamang majo asa tutuin na marmula horas marmula ng kami. Baca manggodang mulai-mulai. Oras. Jadi mau lihat mamang namalonimin nganilek kamu pangiduan nami magodang mulai asa lihat panggawian, lihat perhororason di peninggal di naburu nami otuak tapi no pernah baik namang godang lihat asa lihat hami jo takeni naburu nama baik namang dapat nama. Kora. Tarik kamu Jo. Layar satu. Kita tarik. Oke. Terus lagi. Oke. Ay.
Oras. Oras. Maulate ma dituhat ta. Maulate man ang dihita sa luhut na nang pehita marabot ni Roha di tikyon. Oh. Amang buru na burju. Do di na buru namin na basa. Di hari na uli hari na ringgan imana di batu panyamat tari bata di tikyon. Ison hami ro hula-hula muna hula nama. Boha amang buru. Jumolo majo pasata mi songon. Boras pirne huti ni natulang monon. Asa sahat tuhita hu namar haduhani ma ulu sitorok rabot yang buru. Gabi itu lang. Atong molosongoni dihamu padiaran nami. Ditikyon lunga dipangido na dinokko namang burta asa tapasaha jo warspir nang songoni do eme nomor ludu. Nang songoni dihamu do tubuh nami na hudapat tabi di son. Ada di papungahamu do tarlumumi ma boru bere nami. Ada dong do bereng si bobom muna asa pasahat tamu jo na boru nang songoni ak bapak na hudapot na dito repon. Songoni mahata tu hamuna na hudapot na dito repon na boru. Iya. Atong namalo nami aneng pasaton harbuwe pirma ham akka natulang na dohot akka nari babungunak kaboruna baik damang majo godang naho partisi. Jalanmu Warspir. Iya. Elek kamu lah tulang mana
anak kamu. Suka bola. Wamang buru, ino tutu dihamu namang buru nami, terlumari tikiol lain nami. Narpasahat to berspir nakin, natulang muna. Ima songon na sa songon na idok nila tua-tua, birhara to piningin na bahul-bahul parsalongan. Birma to timuna saluhuna, aka pukus nami i, say jomong ma nang aka parsalongan. Amang buru nakin di pasahat kami songon eme namar ludu. Dohot namai namar goar namar ludang. Asa songon hata ni sangkar main na pori kulo bang masa tua. Tunggu dia pe hamu saluna kapino pernah poro neman
Saya dapat tua ma dapat panggabian. Ye matutu. Asa songo sini juangi asa de majuang mari amu akka persahiton, majuang masudi akka nasosuman. Di panaringgal ni na boru na hataha holong yon. Ye matutu. So ne pasa nakis si pilit. Asa pilit ma tahi ni parjahat. Pilit ma tahi ni si bolis na naing mangide-ide di ulau sadero satu arenan ro. Ye, Jala matutu. sa mai tu hariara. Hariara rin na bonana, hariara ng puso na. Oras mahami hula-hula muna ng songoni hamo buru nami. Iya. Songoni ma, songo sa ni boras pirdo eme na marludu amang buru. Wala Kupasa tama kami dyan, nakitubu buru nami songo napapungon na siluan ni tangam muna bayan. Parjolo hudok ko sa ote kate. Alana kebetulan adong do di akahami na marhahamarangkin na kinging na papungo boras pir. Baru pasahapen no tuha mo boru. Jadi mau lihat ma di Tuhan, mau lihat ma suaksone di apara namin na rosi an hutagugung na mga lihat tiki di hami akka dong asabutua mo manang hahanggi mo. Na dapat tok kamu na di hutaon. Patikyanon ni pasata mo tiki tu hami. Marhitei. Rodo hami. Di gora-gora mo na imana so na bataridahon nasa daduk ni roha do hita di parborhat ni na boru taon. Marhitei. Di hamo mo na suhu nami amang boru nami. Olo. Di baga sa tikyo rodo hami, hahaang gini dong at tubo nami yon, natinggal na di hutaon. Marhite las ni roha nami, na sisada, lungod do hami sisada las ni roha, las pungudo hami, do akka boru bere ibebere nami. Tung pesoni, boras pir na boy hupapungo hami, tabanyak kaulos si toro rabuan non diak ka na mabuan. Asa doho na masongon hatani na matuay, si titi masigopa, golang pangarahuna. Maulo petong songoni na boy tarpapungo hami, boras pir, say godang mapinasuna. Ye So matutu. di ma dia mo boru pasatik itu amo. Bang baru, Ola tu lah. Ola. malihat ma. Di punguata ala na hasahatan na ulus mana hita te ba. Ola ola. Jadi parjolo i konsep pamit tersono maparpiak na. Batulang ma, batulang ma. Ijolo medyo ta konsep ase taulahon. Songoni mang baru Ola. surata. Ola. Oh langsung mah? Oke, gabi. Raja ima madok. Oh, Kami pemangalap boy do. Masuk nami songonon. Ola. Oke. Marta kita iyak kita Masalah tiga konsep mo. na. Ipinoper ni na boru nami. Onom bawa Ola. tolu boru. Dulu baru. Maksud tu hopar-hopar mah jota panang boru. Olah, Sorry olah. mah. Jadi setor marna tapak na sida patuduh hamu. Setor tutur na sida. Ola nggak sampai. Persiap tu kamu, lah. persiap kamu lulus tau. Tinggal majalah nama. Na boru nami, na boru nami dia. Ola. Oh, Jadi jadi sama- sama nami. Ala neng mangulus ya ka pupusto di nami memahami. Maksud tu mang pande nami bae ma nauman tu si. Malate. Baik namang baik. Matudu.
pangguaran. Namai. Iso mapatutur hamu amang boru. Pesan. Tahu pupang guare. Rohamu. Dok. Roha. Parjojot. Alana naik pasaton ulus. Dalam perhatian di pasu-pasu mahami. Pada nami baik mana na sumar putusi. Jadi, songono masuk tu amang boru. Olah. Alau ngasih pulbe ipinoperne na boru nami. Ipe, adong dope na tinggal ipinoperne na boru nami. Asik kok barato lah. Oh, malah ada amang boru. Gabi. Jadi tempat aku masali. Ku amang boru nami si pitiu batu nama tuan. Martinodon. Sudah. Huna Martinodo sude. Halaki. Masuk kamu abang. Namai. Si nomor 2. Isok ka amang boru. Masuk kau. Kami bulak-bulak kami merpangido tuhamu. Las marwamu to. Baik kamu mah nahobar tu usia amang boru. Waras. Oras. Jadi songono namang baru. Dang tutur sude ulaunon anggodang na alane ituturi. Kusisi hol majolek, kusisi hol. Ihamu pada nami dapat teman na dua-dua. Ora.
iboto ni naboru namion. Ah, iboto Sigaling yang gigi buru Rohamo. naminan. Ada sigaling gigi. Oh, iboto nilai ni oh iya. Oh. Ah, Ibu tadi apung ate. halo. Rohamo. Galing gigi. Bain. Ada sigaling Siap, gigi. Oke, Mak. Ya, betul lah. Amang Kita, nama Mak. lo nih. Las dapat teman mang tok. Ya. Horas. Baru be yang baru adong be. Masih patak kasak kita. Sangani madihita. Terlebu mga pinopar niya pong nasya taboro. Dia pungin na Martino doon. Na biasa ta. Ala acaraon nga pesta sa rumah baharong nahurang di pajuo ni. Baik kamu pada apa bah? Ala radio betulang tadi so. Gabi. Olo. Alay hupak kilala ho jala hubo todo. Tarboy ma dia mang burukku. So padok ni na batua. Uli na inatay pinauli ni sanggol. Uli pe ulaw ni pinauli ni parsinabul. Ala nung aloja amang burukku sa lilingon. Na mulay dung marujung na boron amang burukku na totong na pareseresodo pati gorhon. Aha na hurang, aha na lobi diak ka pinopar ni na burkon. Atong di tikyon. Asa upasat kami songon ulus tu amang burukku mau lihat mak amang buru amang namalo nami Maulate sa tabi dito lang. gabi Gabi majalah horas di siala las ni Ramunay. Napasato nakapasupaso to hami. Terlemobi ma di bagas at tikyon. Sa sitong na malaw ison naman luturi daw. Mula prasinabul di son paparan di si Batu Raja do. Masuk si Batu Raja ko son. Nadong di luat kutaon. Paparan di si Batu Raja Rohamu, tak jalo lu setahun. Jalamu apa paris Batu Raja? Nah, amang namalo nami di tikyon naing pasahaton ulus sitaro rabu ulus na gajang anggia gajang urni amang burukku naman ni Roy ulaw nilai ko di tikyon bay namang godang na parhusi Takas ba namang takas? Oras. So kanina mahula lamang buru ate. Asa tong sakali mga pamanom. Ito lang. Asa pasat kami johatan uluson. Mauli ate matutuli tuhat naman natin manang dihita sa luhut na. Ala ito pakilalaw na sinihorohan at tong mangiring-girik kita sa tu host ni Arion. Ito tutulihan mo sa luhut na. Pinopar ni na puro namin na huwalong yon. Nung nga pasat kami nakin soon ulo si Taro Rabu. Ang giya magajang barita gabi, gajang barita horas sa nukutulon na riyon. Di paninggalon ni Naburu na ang sorma tuwa di tikyon. Tung songon ipe, nabuhi patupahami. Tipis sulusi, matipis parsahitom madihamuna. Jala, tung hapape, makabali pasariam mahanok kutulon na riyon. Di panaring ni amang buru na, Naburu na taholong yon. Di songon ipa, songon hata panipulisak kami. Songon dia, amang buru. Maulate maraja namin. Nakingingo daw. Sokot di harorobuna. Dia dihamuna na Martino doon. Dakana do rating na. Hahana do anggina. Artina di si ala rodo tong hamu na Martino doon.
Pahulian ne anggikon terlihat kamu maju waktu nasi. Asal pasal mau hula-hula persiap nakin. Sono ba? Masuk na ala dus hita. Adong do bapatta na rosia berastagi. Pete suhu parsiat masuk na mi madus ni roha ita tong ngese dan ni roha ita ji. Olo, anope mangko tulang robot. Naruh aku lihat kami mau duduk kesempatan ku bapak nami narosia berastagi. Sono ma Aparaku persimanubung. Didok do dihatani bibeli idama udinai molo sahudulan namar hamaranggi. Jadi tu halas sedo apara diigilmi. Nah udah disi kabodo HP molo mars paulo kita namar hamarang. Alani boleh masuk pangidu aku tuh mulai ate dihamu akai beberekku. Kebetulan 2 minggu tahun lalu pas do Saya caraon bangarade mah hula-hula pabubus kuda diri. gue dosa ada di si Kami persiapan puna tulak. ida ma iko pasang apa mo na torasmu asam mertua cara deling mangudu kanonan nilehan di jago. Ido na hualason. Iparsangapi hodo na borukon. Dang di holat di parmatiano. Kubereng di. Mulai dong mangarato hamu tu pangarato ni setong do dirkoti ho na borukon. Hamu sudah berek. Jadi sengon na manginona hurasa jamitakuna di patungat tay. Ido na hualason da bereda, ido na hualason. Jadi na hodok di siti hamu nak kaberekku. Ibebere dohok bere. Peo pamuma jamita nahu jamita honi di tongo-tongo ni patungani. Iko pasanga pemuno do natorasmu asada potamu tua sian hadua honi. Omma parbuena. Nama kelas papenamu do tuna porukon. Sudi hamuda nama kalason balgeni rohakku do mamereng na porukon. Ai di perbadiai hamudo ibana selama nguduna. Alani Ujolo maka ibeberku bawa jo ate ujolo majo maka oh maka suami istri mate dinalaho pasato paso mau akatu ibeberekon bama godang elek-eleki ate godang elek-eleki.
Jadi sanganon say goit-goit na tulang modal. Ape hataku nak ngambang ko kinahurang gok. Ito roh ampar ko si Mekken mau nga. Oras. Jadi sama nima di hoda akam sudah berek. Dohonak kuma songon nidok nina dua asa sititi masih gopa golang-golang pangarahuna. Oti sesadia peda kaberekku nabi nani tulang mau sepras lagi. Saya Tuhani mana pasti kopan dabere. Yeay. Songon nima atasnya now. Oke. Mau lihat bapak namin na Rose Prestagi. Dan lanjuti homa. Nama Usuki akan na susuk. Songonima merpengidoan jual na kumosu bapak namin na dapat kami son. Ala namang ihudo hula-hula parsiat. Inaruhaku bapak, nian itu lasuk jam mana hita. Maksud tu merpengido waktu mahami Tuhamu. Itik yon, ike bapak-bapakku doi, yomakku doi kana borku. Talian maju waktu huwaka hahang kita hula-hula parsiat. Dos marote bapak, gawe. Yamu hula-hula parsiat. Sahat may yamu waktu am, mulai ate. Jadi dihita hulu parsiat maju mita hujolo. Sosok ini nang dohot bere boru nami seperdalam mahita. Sosok ini nang tulang nami si mani huruk Roma tulang seperdalam. Sarupa do bola kanamaki doho pangulian ni anak siap ni ate. Jadi sadaro hatta terlumo biya para namin wa terlumo bima sadado hita pinopar nuputay segala raja na siya na pasugi. Jadi songonima si dohonon nami ihamu bonaha suhuton. Gabi. Sebenarnya goharoro nami sebenar sekalian dohami anon ipangulian ihamu namarahamaranggi. Alay molutumpe mangihuton apara nami ok kami dos marohatate. So itu kok kamu napacago-cago ok kami toka dang napacago-cago kami nasadado. Bula kanamaki doho pangulian ni siap pudani. Dos rohata gabi jala horas. Jadi songonima ihamu pergelengon nami hula-hula ta itu naking perjolo berusaha tami ibo guni alaman na nomor sangat nomor 2 ibo kami boraspir asa dohonon nami masuk katani nama 2 asa firman na poki bahul-bahul pasalongan firma to dimuna saluhu jomu-jomu ma dalan yak kapak obor. Ison rohami hula-hula ni naposo tarlumobi ma pangulian ni anak ni naboru naung saruma tuau. Pangulian ni siap pudan. Sesuai na makatai. Sebenarnya mau dibawa napasugit. Hita makatai iyak kaparadaton. Dakya tartidip iyak kapasupaso. Ale songoni mahuroha ipartikyanon sesuai dos ni rohata. Monotumpe tartitip dangna maniti paso-paso hita. Sa itamba doa ka paso-paso ihamu salu pinopar ni naporu na sarmatuaw. Sidohonon nami alaonom do ipakatayota ate. Ido. Kan ido. Inna roha baparjuluma hela nami dohot pahopu. Masuk po. Sada mapahopu, sada hela buru. Asay pasatami. Pasu-pasu aku pergelegon na bama gondang pasu-pasu. Hela mapar.
Jadi songonima tulang pete sosahat hutulang. Ala sadado hami saluhut. Bula ka namangi do pangulian ni anak siap puda ni. Molotung pen non akahaanggi saluhut. Ia ka adong napasaha boras pir. Aka ulos solong do semerhat pate. Gawe jala horas. Jadi songonima sidohonon nami ihamu songon hatani pasu-pasu. Asa dohonon nami masong katani nama tuai. Tipoin na tiang ni rumah, tipo amat yang di sopo. Unga gajang umur ni na boru na saur matuao. Pangiduan nami siap hula-hulamu, sayung gajang ma umur ni na poso. Si dohonon nami hasatan ni pasu-pasu tarlumobi mawamu pergelungan nami saluhut. Parhalado do ina angko parhangir. Durung-durung do yang go pilihan. Ihamu pergelungan nami nama jalo. Horas maha musal songoni mahami nang hula-hula mu nama. Songoni masih dohon namanya te terlumobi masian pangulian ni anak siap pudan. Ate dustro hatta bas hatami pertikano kutulang nang molodong hata tulang tabay tulang. Sada rohamuna dami na sumurong ma itong atongan ni keluarga. Ala nang atikos sa mo sudah itinggalon inang taon. Dialani parro namion mangihuton hula-hula panguliat do amion. Tadani na do ami nomor do ni roha rapat tangan kita di parlawan inang taon. Molotuk songot tiap yang nabuitar pangurupi ami tu amo na benon nami. Sa itu tama na manggoki akapan. Iya, madu tu. Jadi di papela dot parmekku. Jadi mari amu di rumah tangga na bagak. Adong pangalualuan ni ibu napas hokiton. Roto kanta kapacay. Mangalualuan akan atikos. Tarsongoni mana buhay pa buhay ami. Dan nami tuha muna keluarga na tininggalon ni inang taon. Sa ito tama na mga ramawati. Maulate. Maulate tu lah. Puasa tadi nama? Ay, yakin? Daw, ay naman ukod daw. Oh, Naman ukod do. Laju titulang, Mak. Oh, ido. Jadi mula tema. Ido tu amang namalo nami. Itikyon nung asa beak ka songon perbuwe ni na hubuak kami. Aleman ang nabo hape asa gabe sa luhut na gabe aka non nakalekon pinopar na tilekon ni naburu nami on. Tongdo sabi-sabi on nami di nasida uhud hupol kami. Agiat tarpohol ak kapasupasi napasatot do kami ang gomang kristiamat dari Bataro. Tong pema godang pol pohol yaman. Ajak tidur.
Tanah Hojo Tabo Acan Hidup. Watulah, inama, di siala las di rohamu naib, di siala permeding di inang nami nang sormatuan, roh hamu babuan songon eme namar dudu, dohot rudang narata, dohot paraspir, jadi si dohonan nami amang raja, Gabe tu. di marhitehur, las di rohamu naib, gadip doha bisa luna di ulu siam, asih marohani tuan syagiyam, sahat tu jalhami akka pasu-pasu na pinasa mo na kerajaan namin. Gabe. Si dohonan namin may raja namin. Dang natalog na bihamin ang majalo akka ulos si Torok Rabu si rajay alani pagpanin namin na suwada. Alay manalog marajay. Malohami siya nakaperkalang monon kudang naay na piyak kanahurang. Asi marohan ituan sila mutabda naman dihami sa launa. Di paparamo sa launa. Saat tupahop ko ni inang namin ang sormadom dabo akan niluluan. Tupang na jinalahan. Gabe. Tuksangan ipa mang raja. Songan hata ni matu na madok. Titin natin opa. Golang-golang pangarahu na. Otik sosadia anon. Nabuy tarpatupahami. Mardeper rajay. Tung lasma. Rohani rajay. Madudu gabe. Saksangan ni manang dihamuna pariban namin sa luna. Dohot dihamuna na marhamrangi. Satu namar namabuan. Haanggi namar tinuduhun. Hujalo habi na nakitakas. Songo sinua na pinasahat muna. Songo dalan muna may mga urupihami.
Tuhan mata tong namalian rezeki di hamuna asa boy lobi sianot tujulanon boy balosan nami kana uli na rin kepada petuk kamu kamang raja sidok bote mahan ale songan hatan nama Tuhan madok tak sudah purung nang jadi sako balia tak sudah ada ti penon mendapat takula hula papenon nami pe manang susadi asa marbaris bahamu raja nami asa kusambahami hamu saluna pate nami asa bayi Satu baris kusamba sabda. mendapat takula hula nami hula segala bayi namang naho para husi
Oras. Oras. Udah. Wering do papenam muna jalai cakuk kami do naringkan. Di patu pahamu juk na saur dohot ai studio jala marbunga-bunga ng tangan nami. Asa songon na ido ni tuwa-tuwain na lihutur dakka-dakka mardidikan ni bing-ibing. Rodo hamu akka pamurun nami marsoba uhut mardongan hebeng. Anggia matutuhan o ujulan dari orang baru. Asa songon na ido ni tuwa-tuwa dohonon nami. Bago doang ko namar harto, dulu doang ko namar rubiat. Oras mahami hula-hula muna sa luhut na naman jaro nang songoni hamu pamurun nami na mga leon. Songoni pe hata ditiki na boy tarpasat tami. Ang kia matutudi hamu lamu ution apa sarian persaulian hanuk kunjon narion. Ba mauliate ma siak kami hula-hula hatai hata tabat. Satabi ipung wata namar hamaranggi pinopar ni opung tate bulan. Adong dope naso dapat japar. Ihita perjolo pinopar ni opung tagur tate bulan terluwi sagala raja. Adong dope unga berahot gabi ma. Iha Maria Raja. Sidohonan nami raja nami nung sipulan no tataruhon. Inang nami na sarmatuhon tudian. Andon. Diari botari. Patakokon nami do hamu martongan ibagas raja nami. Asa isamma buah-buah nami tu hamu na dihula-hula nami raja segala bolahan amat hidup buti ma. Dot tulang nami tulang robot. Libung. So kanima buah-buah nami tulang. Mauliate memang baru. Di pagi dua muna kami pe las dorohan kami di sialana menurut tong kerajaan memang ido. Ada ido sedang pura nak kudak kami madok hata manang napuda tu bere namion. Ada hu pakilalahon dang masuk rohana dopi. Tuama pemikiran na ala baru masih tahunon. Ada yang godi bodari nunga masai tongambe nunga sai be martapian asauli. Jadi mah dihita mereka segala terlalu mah di pinopar ni opui guru tate bulan. Takas tabi kiri pangiduan namang burta. Asara urut hita anon namang huton ima patakon na do hitain na tu bagas ni nasida. La omma udang resmi di hita saluh nate. Babado inok kudo na burku bere te saluh na. Jadi songoni mamang buru bunga jaro hami bedo uli ima pangiduan muna patapehok kami. Maulate ma dituhatta. Maulate ma marsitutiu ma itu lang terjalo ma. Aido mang namalo nami perkucin nami. Ni tahun na tio ni baikku pagawatan. Pahay mamang hasatan si Tio jala paruma tu si hasatan. Dapat teman. Oras. Jadi hita. Hula-hula bola namat namar hamaranggi. No jawuta. Nama Mauliate. Romo soni nang iboru nami do ibebere nami. Romo kenampun. Don jabuta. Jadi karena ngoroh dilo-dilo bantah. Kita rombongan pun pemubus kuda diri asa tawan persiapan. Pada nami. Manang roh hula-hula nami raja kuda diri pamubus. Panamang panamun-namun nih.
ni alam muna. Alani yang baru ada orang serta mulai hidup anang otahatai di raja. Alarong do kibetulan arong huti ni akan tulang muna. Ima songon parwe pir eme namar luddu inaroha parjulum aja bahasa tamet ya ke raja. Oh, alah tulah. Jadi pada nami. Gabe mak. Asa songon di pasar tami jo songon silua nami ima eme namar ludu do boras pir bajo nat pas tusik. Oleh ade mati itu, area orang sudah tahu dulu yang baru, termasuk mau tuang borukku perprestagi, begejo ang boru. Oh, begejo apa? Begejo hata ditulak tau. Begejo. Sudah hamu akka pinaparina burukon. Sor kami teruk supi yang boru. Kebetulan isa derok kara ulun na dengan ulun na menbe. Jadi gudang hami dang ro. Alepos marohani raja ang borukku akan na borukku pinaparni na borukon. Anggo dalan pasu-pasu songon ulus na gajang. Sudi dah hamu akka pinaparni ang borukku na borukku dapotan. Oh, lo. Masih dohonon nami ate. No songon naro haram goruda. Aki betulo na kaulun na uli hubering sonari. Oh, lo pasti. Jadi akhirnya itu memahami naro. Oh, lo. Orangnya di wotong borukku do piga tulak segutar terok. Nah ini rasang boru kan itu. Jadi songon imang boru. Ulala persia cara-cara kita ang boru. Bola tema raja nami. Ilala roha may pasat tamo naking hatani boraspir. Jimalo hami pergeleng muna tung nasa halimang apu pehe hami anon. Aladong dora. Songo subuh muna. Ba langsung pasat tulak tersongon ima hulala. Moda yang boru. Aliat dorang so pasat tami jolo di hata kai ma jolo songon silua nami ate. Jadi songon ima di hamu ka pinopar nina boru nami nang saramatul. Kalau songon kami madok ke tulang munah holat tangiang dobu sidohon nami. Di purini paneng pinop di pasar buat tuan ni nambornon. Tubuh matong di hamuaka penggawe tubuh parkorasan. Ahana ni sekapin noro hamuna setotong mamata dewata napasaton. Songone nang perbuapir poros ribu-ribu. Dohonon nami mas songok kata ni nambah tua bayi kata pak. Ni buat ni nabulung kumanggi iwan ni paridin. Pihir mo tindinene karina kaya kabunus nami. Desing-desing motong dalan ni pancari. Wah. Alan yang baru sesuai dok na dihitan na dia raja. Pasat ulus man narohate. Alah. Jadi tersono ni mana ang baru. Ay habis kurang punus na yun. Alah. Oloro si bata ke wedang ni tedan nang isi. Ikut dulu songono masa ni tedan. Iya. Boy mandam marsi patorangak kita tulak. Jadi tersongon ang baru. Perjulumanyan tubuh ni na baru namion. Alah, sia kalbak. Masuk. Pasaton nami masong odalo parhitia pasang-pasu siya namat ta dewata tu pargelengon nami. Bay majo napas tu si. Dalo, ala pulos ka. Yan pulos ka.
Jadi terus nang bro. Tu pupang garam mak. Asa sahat ak pasu-pasu merti ulah sedang. Baik kamu napas tu sih. Pupang garam. Pupang garam. Alap kanan. Teguh lopuy. Sianana. Fokus sianana. Fokus jamburu. Ini. Jadi wang baru alani goreng pinoper namion olo lupa hami at ibaro be dong pinoper na buru namion nasarapotan. Rohamu majal pas ada tulang. Dari sononang waru. Dari wang baru. Arang Jadi sononang baru. Katarin nama jelas adong do nama buat tuh. Enaroha tu si masih ada. Oh, ada tuh lah. Pasa matu warahatan nasida. Baik pergul namanya saya pasa. Jadi songon imam baru songon ulu seperti itu ya. Nabui terpaksa tami tu kamu raja nam baru nami. Mau do PHP songoni nabui
Tarpasahat tami, dua kang boru nami, na boru nami, akapa hopu. Maulo bebeti bisa bei matangnya kam. Asa, tujulun nyaron di persawar dua nih, na boru namion ito namion. Tuh hafal nakah pasu-pasu, napotem. Ang boru, Moloh kami sebenarnya ikon ria namanya sebenarnya. Ikut gudang dunia tak pokotan udus semua kepena pernah. Oh, lah tuh lah. Are soni mah harwason haudok nakingan. Strok sopi gahami. Alani dohonon nami masong kata pak. Dulu pak si marpara nina marbuah tirang parira. Markitekin cair tuan nembu nami terang nami. Sodik nami mi Tuhan debata. Karina kayak pina pernah. Saya menumpak mau Tuhan debata. Meradu juan juah kita karina. Nama baru, nama gula-gula. Jadi yang baru. Memang bolo kami ketulang sama holong. Ialah kebetulan asa meresep muaka holong, meresep muka pasu-pasu. Arong do dibuat anak tulang guna songon udah solong. Alai yang baru. Ata nama dua mat dokes jada silop barubi, dua silop pagarang. Molo petu sahalak kami. Basudi mah muaka. Raja Betul. Oke. Sidak kita ulas solong. Betul. Pakai nak. Isen mo kita karina maniuk masih gula akar aja memberuntak. Mangiu tahu pasok ka perbaru atta. Mangiu tahu. na pinasak mo na ulo sa taro rapoy. Dang manarita behami sa luna, nga sudi behami dulu siya mo. Nga sikop do di poloy hamo. Pajang umur mahamo raja nami, pajang umur mahamo. Asa adong mga jar-jari hami sa luna kapinupustod di mo. Asa buhay sugot, manangaha kaulaw di hamo na totong hami ro, madapoton manupa-dupagi, diyak kaulaw mo na katulak. So kani madohonan nami, dang terbalos sa amin, songon dengan ni rohamo na mulai siya na mariraja hita, rodo hamo.
martaborngin satu hari sadarion. Satu uletan non sampai 10 di hari budari. Itu soalnya be. Hata siya kami hata pangapun. Soalnya hata nama tua nama dok. Ay marjula-jula kin marjula-jula siya batu. Binom binaim may itu tabu-tabu. Pasu-pasu muna ya kerajaan nami. Agian manian. Diunau sadarion. Buanon nami may martongan di jowi. Sudah buati mahal raja nami. Alay adong do hata nama tua nama dok. Ikum marsop pada iba marna pekula-hula. Hatan nama tua dak sudah purung nangso saya di sakok balia. Dak sudah rohami mendapat rajai manang pambenan nami dan sesuatu. Jadi senari peraja nami neng romah mi marsop marna rajai. Pada nami ada marsop memahami tu raja di hula-hula nami raja kuda diri. Babai namang musikna manang godang nanau parkusi. Des rohamu. Tulang masih tiuy. Jadi panggol nami. Idok si tua-tua. Ita aku nalain ciho iban parduhapen. Ban si tio teruskin mo mi kasakaten. Horas. Jadi romamu
hula-hula bona tulang si hotang, hula-hula bona nyari mata nari, hula-hula parbonan si hotang. Romah muraja nami. Ala neng manut termahami. Bajamang gudang mula-mula asang diat marmula gabi, marmula oras. Boleh ate mamang, pangidun nami gudang bulut ke jawang dah. Ate, gudang bulut jaman namang. Jadi songan mak dia muna pamurun nami. Kami di son dak palaman ku bedomu. Di haroro nami songon bona tulang. Sidon nami tua muna saluna. Pinoparni to dinami. Pagidon nami tua muna. Kalau kami do di acaraon tung masa begak jala uli di parjongjong muna. Alai sidono nami menang manian. Holan di mata niulaun sadarion beri kami bagak kamu selalu nak kabar nami. Matangi yang mai tatu Tuhan asabui. Sugut nian ubagat sian paritim munon. Begiun nami kami ak katulang muna, kami ak kopong muna. Dos ni tayo muna 17 yakkan maramarangi sang soni manang akka borumuna. Kalau kami saat tulangmu, akopungmu, naro dohai marhobo niroha di parlau ni iton. Alani ison hubak kami ulus songon nati nodomuna ono. Molo kami perjulu mandokon sada mau tusuhut anak sudi ate. Persagoman. Oh, saudi jo. Bajamang musikna, gedangna asa bahasa ina tau nu pikir nak kinang pesahat. Paraspir. Jalahamu paraspir sakula hulata.
Horas. Mulai mak parjulu sehali di hasasaha ni boras pir na pasatami tu hamuna. So padok di dua firma bokki bahulu pasalongan firma to di muna salu na ginoparto dinami jemo dalan ni pangamuan. Iya, itu. Udu tipak katon nakin songon di hasil ni irararata ono mulus sa kami. Parjulu sehali salamon parsagoman tu anak ni ito saluna. Ate. Sada mo parsagoman tuworu ni ito saluna. Iya. Sada parsagoman tu pahopu ni itoon saluna. Molo na tulunay hamuma manorda. Iya. Ito roa hamuma roate. Hamuro iliat. Ala. Ate. Pada nami. May jamang gudang salah rajai asang dia parsalah saluna ginopar nito dinamyo. Horas. Mulate mak ima ulus kami sian bona tulang. Ala hami do bona tulang muna, hami parbona muna sa tebete. Unang gawe ilaw si halakona man nona de. Asa sekalian secara hami. Iya. Ulus sian parbonan. Ulala tamba sama sinakin ate. Iya. Tamba sama sinakin. Masuk mamu. Asa pasata mi ulus tu ka ginopar tu dinamyon. Ba namang gudang na. Tarsonon yan saranay dia munak ka berenami ate. Ala ison hami pengulian ni berenami helanami si Robin. Itu orang nami. Unang pala asik rohan yak kehuluan asing ala hami dotong ate. Dan nama ala kai uhupa mi disi. Ate. Pasangan Raja Sagala. Olo. Jadi songan ini mak di pangulian di persiat nomor tinuluhun. Dan itu nakiro hatani rajai madok. Alas ada perdana halakon utong hapa pari utong pangulian na. Jeba wala pokata tu hamuna ba. Di hamuna na hula-hula nama jalo siya hula-hula ta persiat. Dos marhat betulang. Lanjutan na molo ulus na boy tarpasat tami. Titibat doon sa bang sa lah. Okay. Jadi sada ma tu hela nami baru nami.
Napa dua hon. Tuhan musuh mak. Pak Aje. Persangkop. Iya. Iya, jalan hamu dah sebelah, jalan hamu. Iya. Horas. Horas. Jadi soalnya mak, sudah nami Tuhan muna selukna akagena partuli nami. Nakin sangaja ruwet kami ulus namura. Nambar labatat day asa mura rejeki di hamuna selukna genopar itu dinami. Mau lihat. Tung pesoni ulus di dalammu molo manarita badamuna. Sotung manian manarita akka patudumuna. Donai ma so padok istua balik tang mapagabe tumaldak ko sitodoan. Hari muna utang gabi alo kami hamu unga mas palolo. Yeay, mati itu. So ni ma saat nyata sa kami bona tulang parbonaan dot pangulian berenami Surabin. Pinasa ma tu gula opung nialagon bona nyari. Son rohami sian bona nyari muna. Tumpe songoni di kehadiran nami di son. Unang gabe Buharo muna na kebetulan na gudang doak acara nasib. Tumpe anon molo pasatami akka ulus tuamu ulus holong ulus ibadan ulus studi asa lamu hipas-hipasamu saluna mamuka sian ulonon sa 17 tahun. Sonima sesuai songon ulus naboy terpasat songon hasil ni iriara jata. Ilalaro ala tong dohamu. Ulala tong masok bona tulang nakin perjongjong na ate. Sama masuk kalau kanan not. Iya, mas tak tahu. Tole. Kalagon. Jadi songoni mak dia muna bona suhut ima ulus naboy terpasahat sian
bonani ari Tuhan muna lasmaro. Kebolon na dapat to kami. Bison hami ro boru ni hula-hula taon. Na itepel ho kami tuwar spir ni hula-hula taon songo palupahin nami. Jadi son adong hubo kami tupat nami siat ias ni roha nami. Batu ngoti paon lasmaro hamuna. Ang dia mapalupa huna uli manupa huna ringgan silua di tangan nami on. Songo nahatanya dua-dua na madok. Si titik masih hopa golang-golang pangarahukna. Tungoti na boy palupahin nami akaparibamui na hudamu si Jason. Sejuan baik pasu-pasuna. Bah, baik kamu matutu amang na malo nami asa hopasan kami zo silua nami on. Jadi soalnya mak dia muna boru nami nakid dia kabaraspir na buat kami do katni baraspir na buat kami do boru nami pada kabar muna so pada S22 nak sudah pudung nak sepalia nak sudah ada do dia kabar daton ala sebenon na sesadia tupe songoni akka na boy terbaik kami Tuhan muna lasmaro hamuna melate mak Maulate mak baik jamang angar-angar dari
Horas. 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 Timah Raja Nami. Songan hata nama tua nama dok, dak sudah burung nangso jadi sakut balia. Dak sudah sempat nami Raja Nai. Manang pepaben nami na asosia dia. Atur hamu mah beri sampun tulang siduk botim nami. Pada nami. Areng rohal marsoba, maradok peraja di hula-hula nami. Hula-hula pamopar. Baik namang godong naho parhusi.
jadi songoni maraja nami. Tak mahotang. Tu dia biar mengalak kasaluna genopar itu dinami. Tu si mahamu dapotan. Hei, madu tu. Pada nami. Binuat ay natio binayat tu panuhatan. Baik mak godang setio las tapehot tu hasata. Horas, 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 horas. Iya, jadi wah istirahat maju hamraja nami. Token naimar sepang anak kita. Kebetulan ada susulan sian rombongan ni para prestagi, songo sada ulaon ni sa huta ni para prestagi abangon. Desadari hujuhan namu kumpulan na sa prestagi. Jong dohami di son, saluhun na dong sa huta sa punguan, rabdo sa ulaon yak kasuhubulon. Asa siyajur mula-mula na siyajur mula topa, marmula gabi mahomang marmula horas, bay damang magudang mula-mula. Mau lihat mamang pada namin nung nga ko godang mula-mula. Tagam sopit tahami godang liat las do godang sopa. Ala badar dohami di son jumulumahami amang madok kata nami. Lumobi dia kaharoro nami at yamang. Jadi songonima sadamar hotta lumobi dihita sa uduran. Ise mahita na patu perjolo madok kata asa gawi hot dihudulan na hot dihapyakan na tarida dia keperbuena. Upasat tamima na perjolo niyan sian akan natutuni hutamate. Iya. Kasih saya ucapkan teman-teman do yang satu gang berdikari atas undangan mami ini kami ikut undang itu kan satu kebanggaan buat kami bisa kita bertemu di sini. Jadi untuk Silih dan bangku ya kami merasa senang sekali melihat situasi yang sini, terutama khusus saya ya. Soalnya kalau adat Karo biasanya itu enggaknya meriah ini gitu. Tapi ini satu kebanggaan, satu sukacita kurasa. Walaupun mami ini berpulang menghadap yang kuasa, tapi tetap keluarga besar Pintu Batu dan Semamora, khususnya yang kita satu gang, ya tetap kami terhibur. Walaupun kedatangan kami enggak seberapa, tapi lihatlah keikhlasan kami datang ke sini, bagaimana kita berkumpul di tempat kita di Gang Berikan selama ini begitu kompak. Kami juga termasuk motivator buat gang kita saya lihat. Jadi saya memang jarang ikut dalam keadaan seperti ini, tapi saya tergugah semalam. Saya ikut, saya bilang sama Turang Dusili. Jadi semua keluarga Pintu Batu ya terhibur, penghiburan yang datang dari Tuhan. Jadi sekali lagi kami juga ikut berduka cita atas berpulangnya mami di tempat ini. Semoga dia diterima Allah di sisinya. Terima kasih. Ialah hamudu naga panutan dianggo diaka adong ulaon baik ulaon nama salas niroha manudut niroha be di tongga-tongga di parsarata penguat isten pasaroha. Jadi marhiti huni postur hanami sian penguata istem dasaroha bui hamutong nang di tongga-tongga ni keluarga peleku gabi panutan teladan ya katonga-tonga persoaran ni di poparan ni inang nong tahaholong yoning jala bui hamu di bagasa sadani roh saluhuna ya kana marhangi na mariboto luhu poparan bui di bagasa sadani roh halau patupahon songot penghormatan terakhir maradopon na tua-tua tahun ning postur hanami nunga di baik kamu na duminggan ala huboto hamido saluhuna hamuna kapino parne tutuoning na hormat marna tua-tua jala paragamo na setia maragama do waktu nunga di bahek kamu na duminggan songon lalaho patupahon pengutuduhan penghormatan maradopon na tutuat toning alani sian hami donga parsuara muna estem dasaroha madokon asima rohani Tuhan diamat tadi bata dibenading ni na tuatuon dihamuna luhuk na pinoparna say totong ma dihamu di lehon di bagasan haipason gajang numur jalabuy hamu mese mangida ari natur tujulan narion
diakka tupahon ni pasuk-pasuk ni amata debata. Iya, Wasudurhan nami di bagas sada ni roha muna lahu patulahu saluhuna akan narikot di parporha ni natua-tua ning. Jadi molosian pungata istem dasar roha adong dototong na patut songon anggaran dasar songon parbuni holong dohot akka teken les molotung penno songon ina bui terpatu pahami terpapunguhami pasaton nami di bagas sadarion ala roro hami adong kesepakatan setong-atongan di pungata laus disima di pasahat barat tidak adong betang apulon molotung penno mula hamuna setong-atongan ini bagason ula tu baras dagi asa tadi natutua nama dokon sahak-sahak ni sulumain na sahak matubetiannya jebata nunga sahak sadarion ima ulaon saur matua ni natutua tanah taholong neng asima rohanya mata debata duhamuna salhuna peranna saya totong ma di pasah debata akka pasu-pasuna langsung ni marhite akka anggaran dasar dohot tengkeles na hupatu pahami atani nama tuur tong nama dokot titin na tinopa golang-golang may pay pangarahuna oti susah dia bena bui terpatupa hasomalan na tapka di tong-tongan di pungwata asima rohani di bata di pasik kok manang dihamu angka pas-pasuna songani mahatan aja pe sian hami atas nama persuara muna na adong sian STM gang berdikari doh STM dasar roha Iya. Mulai nami keluarga Bitu Batu nang songoni boto nami boru si Mamora isoro do hami lae atas nama songon nama wakili siap pungwata toga si Mamora narong di Barastagi nang songoni pungwata de Bataraja alahu boto hami dona di panadi ni natua-tua na taholongyon asang gia nyan di haroronamion bui songon na mga penghiburan manukoli roha dohot pikiran muna nang songoni sarupa donya kita lay di toga si Hoping molotong dagem set toga si Mamora biau mawakili ng Debataraja nang sadaban na king hatanami do ula-ulat ta toga si Hoping jadi songoni malay nang di iboto nami molo songon anggaran dasar ta tutu lay ito dang na polay patupa di pungwata ikon na saling mengunjungi alai omma holong ni rohay piga-piga hamilay ula-ula muna nang songoni bere-bere ni pungwata toga si Mamora nang songoni di Bataraja dang hot rohanami daku berek kami di ulota di Bagasadarion tangyang nami le nang songoni ak kabariban nyala lae tangyang nami le dihamu keluarga Bitu Batu sa luhuna di panading ni natua-tua na taholong yon sisada roha mahamu sisada pikiran di akka pinopar di akka berenami nasosiko dope di akka pasu-pasu ima di berenami si Aji anggia mabere tujulano tangyang nami hami akka tulangmu sa luhuna di pasahat tua ma akalas ni roha tubuhan anak mau bere tubuh boru dongam mo miatong saur jadi song-songoni malay itoku songod dalan nami di lain nami si Bitu Batu songod dalan pasahaton ilu manete nami bahwa do hami marabot ni roha mulutung arong pendong lehu pasahat nami dangang karat dasari leh ditikinan non adong do acara si pungata toga si Mamora do daun sa tobat ni si Malungum menna persobanan ni boru si Mamora sesalpu madihita kana lungun se Roma akka sila songon na manete na buo pasahat nami lay itoku si Titi Masyopa golang-golang pangarahuna tung songoni panodos ni roha nami sen hami hula-hula muna pariba muna boru bere secara pribadi na boy pasahat nami tuha muna selasma roha muna asasama solo satu beteat diulota di Bagasadarion di acara pertua di na 2 tahun sesama ita tu parorasa totong ma di gonggomi Tuhan songoni mahata sen hami mulai ate mahu pasahat nami mamuse tu na mawakila kapunguan dope na Rosia Barastagi nung pensiun do bapaon ape keluarga do memang do lain nami Pak Basrin Sihombing jadi kami mewakili Bapak pimpinan tabe tongdo mengucapkan turut berduka cita dan boy mana hadir alana tong adong orang tua Bapak Pane di Medan tong songonon jadi dan boy pimpinan ta hadir jadi kami keluarga besar UPTB Kota Gadung mengucapkan turut berduka cita kami yang sedalam-dalamnya
kepada keluarga Pak Hombing dan keluarga Pak Pintu Batu. Kiranya Tuhan memberikan kekuatan, memberikan semangat, kesehatan di dalam menjalani acara kita ini, acara permunting inon sampai tu akhirnya anon sampai di terotu odiran. Jadi saya sehat-sehat mahita saluhutna terlimo bima di keluarga. Bima josiat kami mau lihat. Dari perusahaan PT HJL AJS, Dokan dan Aji Nembah. Di sini ada beberapa teman-teman atau rekan-rekan kerja mama dan mami kami, Bapak Charlie, menyampaikan turut berduka cita, kami mewakili, dan ada satu rombongan lagi yang masih dalam perjalanan. Jangan berkecil hati, kita tidak bisa banyak, tapi ini sudah semua mewakili. Memang pada waktu kabar kemarin, opung kita atau orang tua kita ini pergi, kita sama satu lapangan, Mak. Jadi kesedihan Oma adalah kesedihan kami. Dan kita sama-sama merasakan itu gitu. Setelah berpulangnya orang tua kita ini, ya kiranya jangan larut dalam kesedihan. Tapi apa yang direncanakan Tuhan itulah yang terbaik buat seluruh keluarga. Atau taken less dari teman-teman kita yang ada di kebun, tidak banyak, tapi itu adalah bukti turutnya berduka cita kami kepada keluarga. Terima kasih. Shalom. Mudah-mudahan di keberangkatan Naboru ini Abang dohot Akapinoparna sudah semakin kompak ya. Jangan karena udah pergi mama kita ini Naboru di Pinoparna ya, pokoknya semakin kompak lah kalian ya deh ya. Jadi walaupun aku sendiri di sini Bang, akulah yang mewakili sesuai dengan kesepakatan kita pengurus, Abang selaku ketua di CU kita, kami turut berduka cita do di Parlauni Naburuon Nataholongyon. Jadi nanti sepulang di sana sesuai dengan apa kita Bang, di sanalah kita nanti apa ya? Ya, hanya inilah yang bisa saya sampaikan. Turut berduka cita atas kepergian Namboru yang kita haholongi. Mau lihat di Tuhan, mau lihat di Madita. Gadungan muna. Na perjolo may siyan lingkungan Santa Cecilia Paroki Brastagi. Na paduahon siyan STM Cinta Kasih. Sebetulnya ketua STM Cinta Kasih apalapa meruot di ulau tahun. Jadi songon na segan na sida madok hata. Apalagi ketua na sida. Ido saya titipun hata Tuhami sebagai anggota. Jadi jong-jong doa di zon sebagai sada na perjolo na siyan lingkungan Santa Cecilia na paduahon anggota STM Cinta Kasih Korpri sekitarna. Na perjolo totong mahita mandok melihat itu mata perdenggan basah ala dengga 2 hari di ulau tahun. Mudah-mudahan satu ujung ni ulau non tong songono denggan nyari. Na paduahon atas nama lingkungan Santa Cecilia Paroki Brastagi kami tong mengulahi mardok ni roha do kami di pertuani na tua-tua tahun. Jadi danggajang behata ala nanga gudang hata si pasingo na kaning siya kadongan na siyan rombongan Brastagi sekitarna. Jadi holansa da doon nalaw sa tahun nami ang giya ma partinading ni inangon mabupaso-paso to keluarga. Molo anggaran sosial song nata sepakati apalagi sa STM alalay pe pengurus do di STM arong nakaning hata ni ketuai pasahaton nami do dung mulak alalay do keluarga tu Brastagi sabil makatahatahi ta haduan. Song ni mahata na jepe sa kami moliate ma horas jalagabi. Nalingkang kita iba suwari si senda manbandu agi kami bapajak ng diaje. Tuhuna aku pribadi ng sila sabungan ng kujenda saja banbatura jalali kuida dengar aku mau mewakili sagi. Memang lik ngaku telepon kakak bapak Erni kam kujah nanti gayang na kujoh ni ku maka kam lah kali pasakata ni naman bangku. Maka dimulih kam pagi ku
Berstagi, dengan pagi ngapulisa si Batu Raja, Kabanjahe Berstagi. Memang kaman bandu lagi kami silima, res timbang kami silima, bagai beru kami kerina, si Dahur Sendeher, si Beru Pintu Batu, ya amin lagi yang ngolah seorang tua tenda, persasada pagi rindu ulah kan pagi surat dua persasada rindu. Tapi aku makatek, Bapak Aje, endang ngadi mimpin turang kerina, agi-agi kerina. Memang karena dibes perlawas, orang tua tenda engkom ya sayur metua saja di morah-morah karya kita lalap adiningin sirang. Kami turut berduka cita atas nama Batu Raja Kabanjahe Berstagi, turut kami kira berduka cita. Maka kami sebarang mencengerana menjuah-juah. Oke. Tang pola lu sambo. Oido? Oke. Langsung ate. Olah langsung mak. Asai terlangsung. Olah terhormat maksud tu duku alusi sadahata dohoi alusi. Ida. Rohami masalah pamu laos tidak bottom ma hasahata situ. Situ juga. Ida. Aki emang tugas shopping. Do teman saya. Olah. Songan ipe bela. Ate. Kami be masalah pamu. Olah. Pai mapu mak. Asai terhadap kita. Hidup pita ma pita. Usit neng. Jadi malati mak balitang mapagabi. Balitang pagabi tumudalo si taduan. Arita doon yung gabi. Alay tok ka doon namang hasuto. Romat jalang ihami. Malo dia kajabaran doon natin. Malo tung jabar. Iya. Amang pati namin na malaw. Iya. Gabi. Alana songonod Bapak Putra. Dang di bungan sila isa bunga. Dang ala nila kituaw. Iban na sonari pasatang kararasi. So tungadok kamu na marutungot. Ito rahu tinggal. Oke mak. Jadi amang pati nami. Asa kujalak kami bunan ni hasuto namak. Marhiti yang gusar matuan ni denangon. Las ni rohabulod dunyan. Baik jo amang uning-uning ami kotsi-kotsi mi. Naicecay ba naman? Takas ban. Hica ban, hica.
pinihop bertusi nang boyu pasat tami. Didok na tua-tua marmuting man na inggir-inggir bulong ni rata-rata. Sudah na pinitata persarmatuan ni natutuan. Pasaut tomamat na martua de bata. Amang pati namin na malo. Tinogulo putio, binay tu japalan. Baik damang si tio-tio, padamu tuha sahatan. Ho bay namang. Takas ka na. Sadamay takas. Oras. Jadi sokoni mamang uda, molotong sosanga pedot tamian non, pataruday ng o. Sokoni ma, alamar sepakaran nama ita, pinasahat tu ketua ni Perhobes. Manang protokol na amata ketua umum. Disirahu ketua umum mamang. Oh. Jadi sokoni manihita saluhuk na Perhobes sama Perhobesina. Asa siap-siap ngaboy hita siap-siap dinalaho makobasi. Narwe, Pagyo, pamilya. Satta di bima dihita saluna na dong di acara ulang ni omak nami sadarion. Amang, inang, sonari, jauh nun nami ma, jujur ngolu ni, opung ajewik, boru sagala. Ya inang namion, marguar, kasih holan boru sagala, tubuh tanggal 12 Maret 1945, tubuh ni opung nami, opung arisan sagala mangalap boru libong sian puta urat sagala. Hira-hira di tahun 1960 marharjabuon ma dainangon dohot bapa nami na margoar tahan Washington Pintu Batu tubuni opung nami tegah Pintu Batu dohot opung boru nami nenno boru kuda diri sian simpang dolu Sitijo. Di pardonganon saripeon ni bapa nami odoh dainangon tubuh ma kami ianakonna sada imana perjolo sabar Pintu Batu SP mangalap boru nirajai marlinja boru simamora SP boru nirajai hula-hula nami marga simamora sian kuta aitlung dolok sanggul marianak koma nasida 5 halak ya tolu mai bawa dohot 2 ma boru jalanunga marhasohotan ya nakon bawa si nomor 2 ya nakon bawa si nomor 2 bawa 2 Ima ajewik Pintu Batu SPT mangalap boru nirajai Doktor Hewan Kartini Hutasoid boru nirajai hula-hula nami marga Hutasoid sian lubat tora si borong-borong napaduan Polski Pintu Batu SP mangalap boru nirajai Stepi siagian Hud Sarjana Kehutanan boru niraja sian boru niraja iya hula-hula nami marga siagian sian balige nunga marianakot dolu halak 2 mai bawa sada mai boru si nomor 2 imana margoar bikas haposan Pintu Batu mangalap boru nirajai lamria simbolon boru nirajai hula-hula nami marga simbolon sian huta pangururan samosir marianak koma tolu halak sada mai bawa 2 mai boru jala nunga marhasohotan yanak konna ima na margoar
Franciscus Pintu Batu SP Mangalap Boruni Rajai, Step Septi Napitu AM Cap Boruni Rajai hula-hula nami marga Napitu Siat Desa Balimbingan Tanah Jawa. Si nomor tolu almarhum Osmeni Boru Pintu Batu. Nomor 4 Jawakim Pintu Batu Mangalap Boruni Rajai Trisnani Boru Simamora Boruni Rajai ni hula-hula nami marga Simamora sian kuta pohon sidamanik Marianakum ma nasida 2 halak sada mai bawa sada mai boru. 5 Rejakim Pintu Batu SP Mangalap Boruni Rajai Lemida Simorakir Escape Boruni Raja ni hula-hula nami marga Simorakir sian kuta Tanah Jawa Marianakum manasida 2 halak sada mai bawa sada mai boru. Napa-nopon Priska Boru Pintu Batu marhamulian tu almarhum Desi Marmata anak ni Raja ni amang boru nami marga si Marmata sian 3 ras Marianakum ma nasida 3 halak 2 mai bawa sada mai boru. Napa pituhon Sondang Boru Pintu Batu marhamulian tu es Padang Pariaman anak ni Raja ni amang boru nami marga Padang Pariaman sian Kota Padang Sumatera Barat. Marianakum manasida 2 halak 2 mai bawa. Napa waluhon Karmiel Boru Pintu Batu marhamulian tu Sasrin Sihombing anak ni Rajai amang boru nami marga Sihombing sian Tano Tombangan Padang Sidempuan Marianakum manasida 3 halak 2 mai bawa sada mai boru. Napa siahon Chandro Pintu Batu ST Mangalap Boruni Rajai Kristine Manurung AM Cap Boruni Raja ni hula-hula nami marga Manurung sian huta Sibutuon Bagasan Porsea Marianakum ma nasida sahalak bawa. Napa 10 Petrus Pintu Batu SP Mangalap Boruni Rajai Monika Sagala AM Cap Boruni Raja ni hula-hula nami marga Sagala sian huta Bagas Sagala Marianakum ma 2 halak sada mai boru bawa sada mai boru. Punguma sude amang inang peparan ni dainangon anak dohot parumainna 12 halak. Boru dohot hela 7 halak. Pahoppu sian anak 15 halak. Pahoppu siap boru 8 halak. Nini 3 halak. Ya punguma kami sudah peparan ni dainangon 45 halak. Jala marguar ma dainangon oppu ajewik Pintu Batu boru sagala tutup usia menurut KTP tahun 80-an alai molo perhitungan sian yanakon na siak kangan dohot cerita ni dongan magudangna kira-kira 85 tahun. Jala 3 tahun kebelakangan on agak sering marsahid alai dang narenge holanna marubat tu puskesmas mitor sehat jala nadi tanggal 10 September 2025 hira-hira satu ngatolu topu marsahid pingsan jala laos di sima marujungolu. Tuhamu amat taraja inat tasori pada sungsongoni pamili si solhot nami
dongan sahutan nami tarlungobi ale-ale ni dainangon. Molo adong utang ni dainangon radedo hami amang raja inang sori pada akka peparanna manggalar dohot bukti na akurat obar tu peraturan ni pamarentah Republik Indonesia on. Jala molo adong singir ni dainangon ukap do pitu ni bagas nami laho matjalo mauliate ma dihita saluhuna songot jujur ngolu ni dainang namion oppu ajewik boru sagalon butima Kidohonon nami huha musalhud pinopar ni naboru na sormatuaon molo tumpe songonon parroni arisan ni sagala raja. Wahabeno songonima horoha pertikian dang napatuduhon hinadok jala angkara dasar do nani padalan nami. Sidohonon nami terlumobima huhamu tinading ni naboru na sormatuaon iwa tuaon holat persyaratan angkar dasarima ipasahat tami terlumobima huhamu tinading ni ito na sormatuaon. Alena lau mangalan judi tarlumobima yakka angkara dasar pangiduan nami huhamu rope hami muse nalaho patorakton tarlumobima yakka modal ni natuatuat to molo tumpe hola persyaratan ila barugi na pinasahat nami tarlumobima sianarisan sagala raja boru bere bebere las marohamu asada honon nami ma songkatani namba tua songon na pasipulhon angkara dasar huhamu pinopar ni naborna sarmaduaw. Maragana be ahomain na pinopar ni sa raja uluan. Horas mahamu pitubado na macalo songonima arisan ni sagala raja na pasahat tumaw. Pasahat kami hur. Ima dunglubigi kami san grupta peparan pepak raja kami pesongon matur berduka kita sedalam-dalam na ni parmuting ni inang nataholong yang. Para dihamu sude akahangkiku doa kay botokku. Molo petong sonon. Roro namin siyan boda pasukit. Unang pala songon naman naritamu. Memang waktu doon na mengizinkan kita sude kasadang boy. Mungkin na berhalangan na ulima ka songot tubum. Aparam sude da kaje nasiyan selalai. Jadi hamiro nga lasrohku ausad diri do takang doa kamanguda tupa mobil BK 42 Walusia SU tolong dikeluarkan asa songon na dokon na dua balitang pagabe tumutahon BK 42 alita magabe paparan itu paraja molo ita marsi paulo luar itu apara diham sudia hangkiku kami atas nama Santo Paraja Silalahi Sada 2 Walusia SU Dang naboy Sada 2 Walusia BK Sada 2 Walusia asa songon na kena dua otipe tung na adong ibet tuhami hamu nang pola hataon gudang pedang pola pujiyon para tung na songon ni penon songon padalang nami do nas marohan maparada anggian nyari kita jumpa di bagasan Lasiroha asa songon na kena dua na purat tano-tano may na rangking marsiranggongan nang pebada-badat ta padaw-daw sa ito kita mahadulon nyari mars ito. So ni mga atas kami atas nama siyan bona pasukit atas nama tu parada. Atawon itabay hangkit kuma na siyan pertiwi manang sekitar na. Naing maruhan namin yang masih jalangan dihamiakan na marang-maranggi sosong oni doho kesatuan. Sialai bay magodang na nahopar huji. Ati pingalas ni roha nga maripes-ipes sa alang amarurur na tutuan na yon asaha na toras na. So ni ma bay maparusin nami. Parjolo mahal apa? BK BB 1963 BG Rak tolong digeser. Mobil ras BB 1963 BG Alece
Las dapat ku situ tiu. Oke, selamat ja. Iya. Roma hamu hula-hula nami sejabat. Hula-hula Bapak Namar Tidon. Sejabat siaturi libong. Tuhami ma hula-hula namar hamarangi. Ditara ne Bapak Namion. Si Hotang, si Manukalit, segala habiahan, sinaga, segala nababan, si Agian, si Hopping, si Tohang, si Hopping, si Hotang, si Hotang. Tanya majo, Romamu. Kita marapara si doli majo tete manggoro ailek kunon ne. Nau masuk mangeliak may talas di soma tapasa akahuti-huti tate. Dos meruat ta jalo manggoro mai. Oh, tertami-tami hamu. Hula-hula tak. Tatomu-tomu rajat tak. Oh, terlangsung ma, langsung. Terlangsung ma. Ayaw. Oke, ngabek ma. Atutur be. Asa tadupa waton raku. Gudang bulun. Baik gudang bulun, amang. Idea amat tepat tegaring. Amat tepat gosi. Bargosi. Baik, amang persarune. Gue sarune mi amang. Hido Bargosi. Ala nang marnatapak kami di saluhuna. Hopar tu pajuan manang panggoraon siyan hasutobolon. Raja di perkelengon namin marga Sidalahi. Secara khusus marga Pitu Batu. Di Tiongkok kami, acatamahami, sahat, berdalak kami, tubugun ni alaman ni Raja di perkelengon namin. Asa ipangido kami, asa bajo godang mula-mula, los dapat tu godang sopa. Bajo na malon. Balate partenam ni. Unang Jose Berengau tulang persarune. Anok kita markira. Jadi dosrata teh. Tung nasa hali peta mangaliat nong isima uhumna tuluhali sabtu pitu haliate. Jadi dia ka ina dina mangaliatian non losisima pasaton praspirtu rajane parkelengot tete. Jadi dosma taita Rapak hujula meta salukna. Jadi songanima namalo nami asal dia penggabian dia perhorasan dihami salukna odoran ni hula-hula alai tarlumobi tiraja di perkelunan asa bajo gudang lendiati. Sonon mak, tak atur maju versi pertama sonon. Siap timur sak tuwara ate, mangudutian nomor kedua, versi ketiga sahat tuaka na manguduti.
Jadi songonima raja yang baru nang dijalo hamin aking gudang bulon manupake mamata di bata nakurasi ng sala ng kapunta tung pesongonin aking sekaligus dihuti-huti na kanatulang muna ng songonidok bisa muna adong dibuan manang dipasahat para spiritual asa dohonong masongonatan ni namadua asa firman na pokti bahul-bahul mapasalungan firma to di muna saluk na jamu-jamu ng pangumuan hatay hatatabban marsyarisa majuhami yak ka na marhamaragi piga-piga marga kami kobar tu pajo muna tu hula-hula sidok botima hatay hatatabban sada hatam ita jadi saya galung matawain hula-hula teh jadi diberi kami do dia makang baru na baru bere nang ibebere di partua ni na baru namyon sadaro hamuna dostahimuna ibet kamu ulaun pesta ada saurmatua pesta ada saurmatua dan pertanyaan beda pesta ada saurmatua ngasih gajang umur be na baru ngamar ni marnono pesta ada sorma dua los disomma ditahihamu jala-jala muna di napatu pahon pesta ada sorma dua na pasti majalu ada tamu nang manggalar ada nang hami pesa kula-hula muma saluhu na hami dison Roma songon na pasaton adat tuhamu alay tung songon tiape disika ni ada nami naro pasaton ada tuamu raja ni pargelengon nami las maruhamuna uli nang todimuna asa dohon masong natani nama tua nang sudah enda punung tung sosakko bepalia nang sudah ada dohum molotung pepapenan nami sosadia ilala rohan nami do torok dohami akka hula-hula muna saluk na dison nang soni do kaparibam muna along ngasongon yak kakesepakatan tung ulos tohonani pe ipasatami disikak ni namatya raja manang matonggo raja ulima rahamu asa donon naima songon natani nama dua asa da silepagadong ma dua silepapuni tung sada pehamu utusan parhitian ni ulos na mardong paso-paso siya kami hula-hula muna sudido hamu res daputan uli Karjon sali ibek kami majo matang kapajojori ala dipartikenon ipasatami ma opak perdalan nami manutup tuhamong raja ni pargelengon nami dapat dulu sa pangulian ni amang boro na matua na hiyan o pulamhot dison paso-paso mahami marhisay ulos tororapo asabajo gudang didang-didang udah berjolo, kamu maro, macalo udoson, baru terbola betul putusan. Ayo, iya, coba bina, iya, masuk nomor 2. Uduti. Sisa calo, ada pendapat ya. Masuk. Horas. Jadi na paduahon mangrade majo anak dohot buru sian opung recat. Asa bajo godang pasu-pasui asa
saha pasu-pasu nauli, pasu-pasu nadingkan, di pasu-pasu Tuhan, tuaka abang boro dok na poro nami apa nama? On ka? Rodo di tubuh nanda. Jadi yuduti hami mamse otak tulumon. Jadi abang boru romatuson las mangihuk ma anak modok parmemmu dohot pahopum. Berarti tulu uduti mamung soe emang baru tulu naik. Halo, masuk. Nama lonem ni padenam ni baju si bunga jampui. Horas. Jadi no papaton tujulo ma hela nami do baru nami pareja. Busok ko. Busok ka musok. Laguna laylay. Gudang na. On, hula-hula pacukot mo natin. Tara hula-hula pacukot. On, mapapalutot to. Iyo. Oma, na, mga lapis. Masuk. Duti. Duti. Oma, hula-hula patuk kau betul. Masuk. Jadi di sepuluh hami mah paduhan nami songon hatani nama dua dung sikop sian hami pajuwon opat tali ditara hula-hula. Alai sidohonon nami tung pehulanau makatahon nong suara nami masalukna hula-hula muna tandu mobil markasi oda. Sotung adong pakurangina ditordani ulus manang torsani ada di sian hami hula-hula muna. Bokamu mah marhite ina pasangapon na bro di hari terakhir non.
lasni rohama di pikiran muna do di rohamuna. Ima Mau lihat mak raja nami. asa dohonom masongon atani nama dua. Asa gajangin na tiang ni rumah, gajangan na tiang ni sopo. Nunga si gajang umur na borunanyon di bet Tuhan. Di Panginoon nami do tangyang nami. Sa yung gajang ma diamu umur dia. Asa lumain na bulong niya popu, pati bulong ni si Hala. Marhite ulot na sa derion, marhite ulam mo na sa derion. Siya ko jalan na riyon. Manupaki ma amat na dibatang. Makorasi manang sahalan. Asa saham masulu sahat tu pertesa tu 3 ras. Itangyang nami do di Panginoon nami. Asa tongma ami hula-hula muna leleng mangulu. Amura dyan ni pergelangon nami tong leleng mangulu. Asa totong mahita gabiya jala horas-horas. Disika ni akam baro na baro. Ibu kami do makuton kaparibamu. Asa dilek kami do partikian tunasida pasat tokata. Sidok boti ma. Ditikon pasat kami matu baru saluna bere pasat tamu hata tuak kaparibamu. Belate. Dia katu digugo nami na makalason doho turut berduka cita di perlauni inong ton kami siya naka paribamuna songon na bagati keranas bunga na buhay terpasat tami. Mulatuk songon ipe akka beriban na buhay non terpasat tami las maroha munate. Asa songon di istutua masih dohonon asa titin na tinopama golang-golang pangarahu na. O ti iso sadia na buhay terpapunguhami na mangurupi iuloto na pala detikyon amat tadi batama na manggoki paso-paso. Nah itu mau lihat. Bisa dah tami tete. Oke, pasat tahu ma tunggu. Jadi kita nggak sekot bete. Uduran ni si otang. Sahak mapartekenon dihamu raja nami ima masih ada pangaliran boru itu market. Ima amang boru. Gabe tulang. Sesuai nomor tonggor raja hita. Ay bolo hami marga sagalo pertono do hami sabuna pasugi. Tung na 200 pehamu na pinoparnya amang boru nami boy si seresadanya. Alain didok ni nama tua gajangin na talin ni horbo talutut do soloan. Ay sini pagajang-gajang pehata hatani suhu dok tonggor raja do soloan dani. Ono maulos mo sesek kami. Alain na boy di pabiak kami amang boru tolu dok. Bolo na tulunay hamuman no abak kabiakan nate amang boru. Gabe tulang. Na perjolo tupa hopu pangguari majo. Olo. Ito hata pasu-pasuan na anom mate jolo si amang boru. Olah tulang. Asay pasahat tami ima ulos ni badan. Perhitian na pasu-pasu sa na amat na nomor 2 di bata. Bajo godang na amang marde bata sore jo amang. Gabi. Iya. Ulos so dilihat tupusan. Iya. Tarik. Ya. Jadi soni map para si doli. Jolo si tong dosongon ben ni apa haduli nami ben nami. I perdalan julos tong tu beren. Oh, alah. Di songon ni mak. Naking Allah, naking mo saya masuk. Masuk. Jalan habung. Masih terhatap kita. Ase pasatami ulos ni badap. Perhitian na pasu-pasu siya namat na nomor 2 di bata. Bajo, apul-apul di bata ijo bajo mang bah. Apul-apul di bata. Ya, maju. Ya.
asa rohami mamol hamu nate mang boru. Gabi amang. Oh, gabi se dia do perjolo, dia do gunani gordang. Odo. Jadi asongon na loja hubereng lekku persarune. Musik majo musik. Dia. Oke le. Amang perde nami. Dong asa profesi ko. Amang gara dia mo. Bisi jo aso bigi aso tangion. Ada bodom tong si parkiot. Asal. Mangara dia mo amang pita-pitanan no kita jumpa. Oh, nga. Jadi songonima. Dia mo na nami. Alana na kaning si Hotang do perjolo panggoraan. Si Hotang segala baru si Hotang. Si Hotang mula-gula ki coba. Gabi mah. Hamu dong.
dari song ni mamang boru. Hatan nama tua nama dok dak sudah burung nang sosakko jadi padia. Dak sudah kami Roma ada perajai manang pe sopanami susadia. Pada nami. Atur hauma bersambuna tulang, atur hauma bersambuna tulang. Pada nami. Asabay nama budak sopa. Guarna arang-arang dairi hamba bah. Ala dairi do kita naro. Baik.
Songoni marajo, tung songoni pin. Asa mangalak kami na pa siya mo mangyupapirak. Hudiha mo mangalak ka. Napuro namin ang sonil, kala namin ang sonil, bere, seusima, tapo, tapasari. Sinukuti mamuliate ma. Asa tanday ma, sonil mapadya nami. Anong padoni naman ito naman dokon, tinahuay mualin na, binatupanuatan. Bang magundang studio, nasutapihom matuhasatan. Bang padya namin. Ujo hami mahamu hula-hula persiat. Si Mamora, si Bolon, si Mamora, si Marakir, Manorong. Lanjut muse, Sagala, si Hotang, Kuda Diri, Jawa, Sagala, si Hotang, Habiahan, si Tumorang, Nababan, si Agian, Sagala, Pardosi, Sagala, Pasaribu, Sinaga, si Jabat, Nainggolan, Pajaitan, Sinaga, si Aturi, si Bolon, Strip, si Bolon, si Marakir. Utaso. Barjolo songon na pinukan do puta si jolo-jolo tubu marsi boboano do inata dos matahita dos marohata sadama makatahoni ima si bobono inata sa tapasa joy wisema kita makataho songoni nama muliate ma di debata nung ados tahinami do rohanami sian hula-hula parsiat. Hami ma hula-hula parsiat siak kangan ima marga si Mamora siya dolo sanggup. Dison nung ajong jok kami akamang boru di parsaur matuaon ni naboru nambi dison. Jong jok kami dison sian pangalapan boru ni na boru nami dison ima hula-hula parsiat manang hula-hula na poso. Oh, jong jok kami dison nuay. Songon na pinuka di puta si jolo-jolo tubu. Hubwa kami do eme namar boras spirito di sikat ni eme namar ludu. Asima rohani Tuhan debata marludu mahagabeon marludu mahahoraso dihamu paon yang mata na martua de bata dipudian ni naboru na taholongyo. Asa songon na tua-tua ma pirma poki bahul pasarongan pirma to dimuna say luju-luju ma nang pasamota. Matutu. Molo hatai asa tajalo godang tal apa sahaton boras napir. Amang pargual pargoci. Gabi amang gabi. Majong jok kami di sonuaeng hula-hula parsiat. Naing pasahaton boras napir mahami. Sikat ni namar dudu. Baik kamu mah godang nau bartusi. Asau pasatami ede namar lidu manang boras napir.
Jadi dihamu hasuhu to bolon. Tadu mobima lain nami di sondo ipotonami. Dohot berenami sude. Salu namamu namara marangi. Dung masetar songgo dohami tinaborhat naborwa. Ay tung masayulido lagunion tadu mobima tudolo sanggu. Dan adong ulaon di do sanggul natupa anggo soroo. Oh, itulah. Jala sewingot do amang gor nahinan moding omak natumubuok kami. Do mabuan tu udean. Lumukia kuras hami di parlaun ni naboruo. Tu masay ikatan na masay duat biasa do hami. Tu naboruo do amang gor nahinan. Alay tuhata do nasalu na namangatur pangudua. Dia petadok, basadok, mulia di matadok tutuhatai. Nunga saur matua, nihon na boruon. Nang pearong, godang akasi pikirata, godang na harus urang sikop di pangudota. Tamatang yang maita tutuhata, di pudian ni na boruon. Saitapa masilas ni roha tuamu. Jadi soang soni do musay di berekku. Siya jewit. Nasay maus tatang yakon. Tang yakon na berek ku siya kangan. Amang beredang na marlalo zahita mangido tutuata. Hon yan beredo bodu di son. Alay unang lupa hamu. Totong do pasatot ta. Tutuhan debata. Ay debatado na masu-masu. Bortian ni ina. So ni masih dohonon nami. Jadi tu sude hamu keluarga. Tadung obima. Dia kalaiku ibotoku namaranggi. Doho sudi botoku akai botomu. Do akaiku las marohamu. Di parbohan niya tua-tua. Ay di bagasan tiur na do salukna. Nang pe adong do pe sibun gumulota. Dia ka tutikian na nangro. Mangido pas-pasu siya tuatay. Molo pe tumsongon ni haroro nami. Nung ahu pasata melakini parbuebir. Tuhamu aka sa sudo bolon papani na boriso. Asa saur nami ma songon niro ina dua-dua. Mesi sabadua mainai hangoluan na torop. Di basado si lihot dua. Horas mahamu luhut na itu paroro. Matutu pinatikon hujur may topin dabian. Tu sipe mahamu mangaraka sa luhut na Pani naboru na taulong yon. Yuchima taposan patsawulia. Ima tutu asa saat masulu saat matbos yan. Nunga tapaboran nagpabohasot tama. Naboyot pada dia napasatu kinangi. Saat maamu gabian tujuluan narion. Ima si pasatong nami hasai hatatabat. Jadi akamang baru. Inama jadi songon na pinukan putas jodoh tubuh. Di par saur rumasuan ni sana tua ikut pasahato do utos panggabi tuno pa. Gabe itulah. Terlubo bima sian hula-hula pasia. Jadi songot dia pehubo kami berupa urso nang pasaton nami. Ima molo hatau nano hatabamon cianak kadong atubuku. Dong amar dong atubu may tadi son. Iya nanang si pasaton nami ima parjolo onom lembar. Olah. Parjolo tu lain nami ma do ipotonami. Iya, namang. Na paduahon tu anak pangguaran ni naboroma Sokota. berenami Ya masuk. ajewit dohot boru tasoy. Na rohami selaimu mabuan ulos dalan ni tangyang nami.
ay debatado na mangulosi na mamasmaswita. Hola dalan nitang yang nami do. Ulos na gajang mulai ku do diamu salu. Gajang mabarita gabe, gajang barita las ni roha. Gajang tangan di debata, mamasmaswamu dihagabeo do di las ni roha tujuluan nyari. Ulos na hafal maom. Hafal mapacah motaro, hafal mapasi-pasun di debata. Ulos si toro rabu. Songot cita-cita, toro maribu rumah pinopar muna. Tarubobi ma di daerah di berekku di son. Hatopo bere dili di ador mu martubu anak martubu bere. Boru. Sengaja buat do ulus mangiring di son. Mangiring bona do boru mai ku pasato kudo di parlau mina boru. Anggia ditangi tuata. Hata ditangi yang tatujulan nedo. Tibu ditongo sorang dana bawa do boru di. Ima tang yang tado du songoni mamuak kalai. Du songoni bena boy tapatu pahami. Las marohamu majalosa. Amang padenami. Baik kamu mah musik mah baik kamu. Baik kamu mah musik na iman yang pasat ulus pahami. Sian hula-hula parsiat sian kaki. Ya memang. Amin wangen sian hula-hula parsiat di pengulian ni lain nami aman nopa batu akamang boru molo ditikion hami rosya merkasi bolon Allahu barik kami lain nami deng hadir di son alepos nurwan nami martabiyak kami Tuhan marhite di ulau ni nabor na sarbatuan tabba kuseha na layan nabi asaboy niyan na rapat mekel habi rapat tangis di parlau ni nabor na sarbatuan ale mala pala ditikon mala tuksong dipe jalo partikian asimarohan Tuhan jalo tu itakku pe sinokko ito patroham martamiyak ko Tuhan dang patu ukon ni Tuhan dutuhon asaboy ditukko ito bertami ako potrohan nami nasehat do lain nami so ni mataku da ito da ditikape tu pasahat tami ma saun hatamuna nama do amang baru ala sesuai do hodus ni rohatta itong rajatta onom do inna hamuna ulus labu ita pahat nami bolotung ono pen na ni pasahat tami akamang baru so ngadido na si tua-tua do si do honon asasada ma sila pagarong dua si do si buat puli molo tuk sada pian dok kamu nama jalo molo hami nama dok sudah itu hamu pinopernya moro nami nada po uli jadi tikyape jo kami ma perjolo ma ibato nami jo majalo sahali baru paduahon berenami manian kita ro rabbo mahami tu itu boto nami on pinoper boro nami on baik ma musik
nah partusi permusik nami. mate. Siap kami hula-hula muna marga hula-hula persiat marga Simamora. Nomor Iya. tulu mo nate. Nomor tulu mo songon molo songon katana nga songon katana perjulima rahu itu kami. Alah, Alay pas songon baik. habiahanna perjulima tu Tu helam na. tu tulay nami do iboto nami. Alah, baru Badurahon tu bere nami bawa. idea mana? Baik kamu mah neng pasatulos na mahami, baik kamu mah godang na musik na sarup nomor 2 mutu sih. Temanang dipungat saruma tua. Jadi dia mau amang baru. Nuai. Ya betul lah. Nungasa tami tu peguni alaman mona. Ini mah di parsaur tua ni naburuna. Di dos ni tahita mang baru. Ya naik si pasaran nami adat. Songon ulos sitolok rambu. Onom ma amang baru. Ya betul lah. Pardalan na amang baru. Sada manon tuhelan ame dok buru nami. Masuk. Sada manon tu pahupun nami parsagoman. Pasat ulos mahami. Badamang nau partusi.
paparan memang burku silai sabungan. Ison roro hami sian hula-hula muna ima hula-hula persiat. Marga nami marga manurung. Tulang ni silai sabungan. Ang baru na burju. Gawe tulang. Molope dinator sopiga hami katulangmu. Di pertikyanon soni maharojo sorbanna. Daudu hami bona pasugit na tinggal di datu si bisa. Alania mang boru. Molop sonok kami de roro nami de nator sopiga. Hami na marhamaranggi doa kaparibammu boru nami bere nami ba malas niroha mamuna marwabain mamu di ami. Mang boru na burju. Nakinini ngadi basa na tulangmu. Ima boras pir. Anggi matutusong ni do ni matua. Asa pirma pokki, baul-baul matok pasalongan. Pirma to di diamu na sa luna. Lucu-lucu matong dalan na kapanamutan. Asa doon na masoni na matua. Didolokin na perbuluan, dituluan berpakalan. Diamu na paparan ni na perukku, naung sa rumatuan. Fari na mangyuton. Sedabo madihawakan ni luluan. Supang matong na jinala. Asa sigad damin na sigad dua orang ni podok-podong. Nasada gabi dua, natolu gabi sapuluan. So ni masih ron nami atapos pasuan, tuak kamang baru ni basaluna. Amang baru di bawah kami di zon ulos. Paritan ni pasu-pasu doon siya namat taribata. Anggo namang ulos si daging, imahami hula-hula muna. Alay molo namang ulos si todi, tong-tong doa mat taribata. Amang baru disesuai kesepakatan, dinatong raja ita. Onom lebar dua mang baru ditutup kamu sian hami hula-hula persiat sa luna. Alena mang baru si pasaton nami perjolo matu baru nami do hela nami. Nanang pasahat dalan ni pasu-pasu mahami tu pergelingon nami on. Asabam majo na opertusi si tortoran nami. Ya, baik namang baik. Nungkas kok behita satot. Oh, aset torpas. Adong gope. Andon. Nungabe. Iya. Ise do pe adong gope petabe ya. Dia katara ni nomor dengan tubuh guru. Nulota do ita parsia. Antarkan terus. Dan betulah. Acara ta. Aset rohai marsoba. Nungabe. Jadi mani kopi naung pinasahat nami tuhamu. Songon ni na tua-tua ma diupasa ni halapata. Asa loma masih dijuang loma sobinaboan. Manang tu dia jaladi dia pehamu paparan ni naporu naung saur matuao. Jalan ungau pasatami ada nahompar nakin ima parbuepir dohot dalam nitang yang nami marhiteulos doa kasih baenon saya reading mahamu di pasu-pasu Tuhan dapat hagabeon dohot pasamutan ima saat nihata nami si monang-monang ma upasatami ma Tuhan. Oke. Daudu dalan di dalan hamu, daudu dalan di lewati hamu. Asimarohan itu anak kamang. Sehat mahamu di perjalanan sampai satu tujuanmu na salu na kamang raja. Tapi ako kamu hami,
sada dos roha nami sapehuna manaruhon inang nami nang sarmadon satu namar patupahod dia kaparhitungan di hamek ka geleng muna. So kanima doran nami songon hatan nama tua nama dok MSC Rajan na di baitu hyukyung pasu-pasu muna sa luuk na karaja nami sa imacakom ma partodiyon. Pada nami amang sati na ito kononok bu tutara niya kapariban nami sa luuk na naki di hamuna naman hamarangi di pariban nami kujalo hami do katupat na balgay agiyak manyan boy patupon nami pasik amang raja dak sudah purung nang sojak ko di balia dak sudah sopan nami hamu raja di hula-hula nami papanan nami amang raja unang isarita hamu manang sosadia pada nami ada nami marsop batu raja di hula-hula nami hula-hula persiak nami baik namang godang na hopar husi.
Songoni maraja nami. Tua-tua, ay marjulak-julak siap batu. Hata tangiang, hata pasu-pasu, dohot hata, doh salut, napi nasat kami. Apu mahamumay, anomar tongani jabu. Ima tutu, ima sata, acara siap kami, dihamu par musik nami. Dan kamu ma, si tio-tio, las padomu ma, tu hasata. Roma hamurkot. Kutasoit, siagian, napitupulu, kudadiri, si hotang, manik, si polon, surbakti, siahan. Mang buru nami. Ima tutututang. Marga silalahi manang pitu batu. Bison rodo hami ima dina uksar matua tutuna buru nami. Dibuat kami do boraspir. Hami ngasa sisa dapar ngidua kami dohot apara sidoli nami. Ima hula-hula sima jukot sisa da tortor mahami ima dina pasahat boras spiritodi. Atong permusik nami. Kau pasahat god spiritodi mahami ima siak hula-hula sima jukot. Putasoit siagian dohot na pitu. Baik damang ma musik na hopartusi. Dibuat kami do ima boras spiritodi sikat ni emena marludu. Gabe tu lah. Tok tutu hatai siang dia maludu ma parorasan, ludu ma panggabia di hamuna, poparan ni na boru na taholongyo. Asa pirma poki bahul-bahul ma pasalongan,
Bir mator di muna salu na luju-luju manang dia kapangomoan. Ye, maju. Jadi ima jo taring otu boras pirati amang boru. Jadi alarong ko hamu dapat tami ima apa rasidul dinami na dapat tami di hutaon. Ngolo siya paparan ni puta ima tutu tuga si hobing ni narohanami. Tong do pasator nami tu hamuna madokon hatana uli hatana dinggan. Tu amang buruta marga sila hisabungan pasato amuna. Malah teman dia para duli nami di bagian tikyon alai dah kamu kesempatan tuai pada kata son hami ula muna persiat mana ula si bajukot siam marga shopping so dia pernah kain nong pasat kami tuhamu ang baru nami boraspir las parohani amang baru nami macaloi. Oh, halo. Ya be matutu. Ay dia. Nahopar. Ay dia mana? Jadi songo ni mamang buru ate. Oh amang buruku. Kalau tulang. Dia amang buru. Dison ima di noksar matu tutu na buru no taholongyon. Rodo hami ima hula-hula si majukot. Parhiteon ima helanami si pitu batu nama kalabon kami buru tasoit. Nado kami marabot ni roha ima di noksar matua na buru na taholongyon. Tanyang gotok sa kami kamang buru. Sayang dia matutu dihamu sudah peparan ni na boron. Boto hami na boron. Titir do maranak, titir marburu. Marpahopos ya anak, marpahopos ya boru. Satu namar nini, satu namar nono. Jadi tanyang kami matok to mata namar tua de bata. Sayang dia madihamu saluhut na peparan ni na boron. Luwi masong gajang ni umur ni na boron. Luwi masong torok ni pinopar dia kamu na saluhut na peparan na boron. Ile raja na bodari. Ono mana boy tarpasa nami ulus pasang apok kamu kamang boru nami. Nono mo namang boru buha amang boru hami mamanggor kamang boru manang amang boru kuma. Gorga tulang ma. Gabe majalawar sa mang boru. Taringot ulus na boy tarpasa nami amang boruku na burju. Elek nami rot hama amang boruku. Gabe tulang. Sada man nono namang boru ima tua palahila nami. Nyamate. Gabe ma. Sada mau nono pala tua amang boru nami ima sima tua ni parumain nami. Iya. Sada mau nono ni matu hang gini nyon helanamion. Perhitia do beruku do to hela uluson alai sudi dang adong na mustahil di tuhata posroham di hoboru do to hela sudi adong do di tuhata teh jadi om maulus na boy pas haton nami asaro nami tutusong nilok ni tua sititi mana tinoba golang-golang belang guna songono pe ulus na boy pas haton nami lau panggabi hamu akka pamurun nami tuhat tadi batama di nama baik pasu-pasuna. Jadi buha mamguruku langsung mahami sunari mangulus sunati adok. Gabi matutuh. Jadi ake dihitana meniup ulus. Romanok na halakon nama romang kami mangulus sunati. Romana sida gabi madiamu permusik kami. Mangalat pasahat ulus mahami itu amang buru nami doh elan nami noaing. Pedamang musik na hobartu sih. Jadi pasatay mo sa ito hamo para sa duli namin ate. Pasatay na ito hamo sa agi. Isna budari. Olah. Masih matupon nami. Orang tulang. Jadi lamarin datu si uloson amang boru kebetulan dang rolai ku dohot bereku. Etar songon dia mahasahatan amang boru.
Pak Anusi juga. Satabi mate dihita namarhaha marangi. Hidup rohakku torok do tarap ni anak kota Cipolski diso. Alai ala kebetulan asasi kop lasmi rohana. So ngodian no pembagi honon ni hula-hulai itaringot dalan ni tangyang nasida tu kita itu rakku hamu nasa tarap dohot si Polski lasma rohamu ate. Jadi ima pakkateon lewat SMS mang pakkateon WA mang boru sada may atok tu baho punida mang sada may tu helana manang laikku sada may tu ibotoni laikku Olah. sada may musetu abang ni laikku Iya. sada may tu amang boruku do sada may tu ibotoni amang boruku wa amang boru ngahira si kobe sada may tu helani babat laikku do ibotokku Pasatamu matong. Dak. Iya. Nabanguduti mo siya sada may tu hahadoli nilaiku. Persanggoman may tu hahadoli nilaiku. Masuk. Kamu naon. Las dorohan nami emang boru. Nung adila dia ni hamu nakik kami. Ima na majuhuton. Idahan nalas. Dohot tanggo-tanggo. Mabay na sagat. Dohot ay si tiyo-tiyo. Law bay persaulian. Asay penuay nga mong boru. Sungon na doon ni Upama. Bagot na marhal to. Tongin na diagatan di Robian. Oras sa metong na mga aton, tugabi na hamotong napatubahon. Yeay, madu tutulong. Jini, namanguloso siloson hamam yang boru. Perhitian do, tangiang do pangidua tuak kasih tuan atorop. Terlebih, tudahang ni laiku. Marpangiduan do tongon tu amat tamar tua di batang. Anggiat, di Pajon ituan, ibotan namin ang sorma tuaw. Ang giat hatok malaiku, dililiti ibotokku dililiti ador muna. Martinahan kusal na dua-dua, doot amat-amat tua de bata. Yan namang ulosod dohami amang boru, tuhata doang go, nabagabi hodon na pasahato. Di parmusik nami, yan namang ulosod, may damang ma nahupartusi. Mulai ate. Ang gini umuna las pasahaton nami do sesuai do dus nirohata di Tonggororaja. Songonima di hamu pa buron nami marga Pitu Batu. Kami pe di pasahat kami do gudang na ulus sesuai songon na tahatai. Jadi di pasahat kami maon perjolo tuhela nami do buru nami. Kami songon ulus perhitian di pasu-pasu, tupa boronai marga Pitu Baton, baima musik naho partusi.
mani kopi siak kami, songon getini boraspir, adong dohu batu pahami, bolutuk songon ipe non nakamang buru na bui terpatu pahami, balas marohamo nate, pasat tau ma pasat. Gabi waras, maulate mak. Nga, songon ima siak kami, si kopi hamu ma, haluli nami sada pangalina boru hita. Olah, sian boru ni rajai, masuk. Abe. Bama hata pas-pas itu lang. Iso ko lima. Ate. Ay marjula-jula kena raja. Marjula-jula siapa itu binain ma itu tabu-tabu. Da ina burung nang sosako jadi balia. Nang sundat sa paur rajai papenan niba, papenan namin na sosadia. Asa berbaris rajai, asa roh kami marsopa barlepor rajai. Pate nami. Asa roh kami marsopa, tu raja ni hula-hula namin. Baik namang musik na naho parkusi. asa tinahu mamual tiyo binang matu panuhatan. Baik damang masih tiyo-tiyo las padu matu hasahatan. Jadi hupasatami ma tuhamu na boru siya bolonan. Si tohang. Boru si tua-tua. Matanari.
Boru nama tua si Kalingging. Boru Jabu. Dohot si Matuani Boru. Si Kasatikyon, sesuai do Jojo muna, Roma amin tutu. Geleng muna. So si Batuani Boru. Mana so dia bianong nahu pasatami, si pason nami so gatini karang bunga, las maroha muna ka tulang. Di bagi setikyon, tung sonope aroro nami, di bagi setikyon, marbo abe enom mahamu. Nada jono do ami. Di sialani, berade maroha muna. Nahu pasatami anong nahu babunga ami so gatini karang bunga, las maroha ni tulang nami di bagi setikyon. Sino pote ami tu amuna mau saluk na boleh tema. Bama, tertangi dema anak baru, nahopar. Olo. Apa tari ini? Anak kuning sese. Jadi tung na songonope haroro nami si Metuani Boru doh baru na si Mermata di per saurmatua ni inong taon ba marboha bahenom mahamu. Mau lihat Inarohan nami adong do ipapunguhami sa otik na songon pangurupin ingon. Gabi. Naporu. Sa itongki maon tugula at si maon tusira. Na tutu. Di kudian ni inong taon sa itapa mapasupaso dihita sa luhuna. Amin. Tung nasongon ipe naboy sa otik tarpasahat kami tuhamu aka hula-hula nami mauliate. Mau lihat mak. Tertangi doamu mak. Tersapil pasahat. Iya, pitamu mak, pitamu. Olah terpitamu mak. Gedang muna. Olo. Ama permusi nami. Aso pasahat kami, so gati karang bunga nami, baka uma nao partusi. Aso pasahat kami. mamaholi hamo. Pada nami, ani mamahol mami. Dia ka parkelengon nami apuro nami on. Baik namang musik na nahopar husi. Nopi malangsung alay. Bersatu
Las dapat tokon husitiwa-tiwa mak. Pate. Raja Silima Sulang, si Hotang Pangguruan, nang songoni doho si Kahuta, los manguduti, ison piga-piga, utusan huta nang ipacay hami di uta Pangguruan, nang songoni doho natutuan ni huta, hobar balok tano nasya sa wala utara marga Batanari, hobar balok tano nasya sa wala selatan marga Silalahi, nang songoni doho pemerintah setempat. Dia musuh belum nami. Obar tu doho aku keking. Asa-pasa tahu majo. Tinggal nahot. Di bagasan na boras ribur-ribur. Rudang marata. Nang songoni do ringgit setua suara. Labar jolo. Pasa tahu majo pinggan. Tu parisang-isang. Asa sukunin na mula ni hata, sisi mula ni uhum, inamani si mahami, si Raja Silima Sulang do pemerintah setempat. Asa dia malak-lak na, dia maudok na, asa dia mapaduhan na, asa dibotohami, inamang gabi do, inamang kerasot. Sidok botima, Tuhamu, Boleh ate mak. Boleh. Raja Silima Sulang, sibuk kahuta, nadong di Pangguruan, dohonon nami do, Tuhamu, turut berduka cita. Alanya sa dohonon namin turut berduka cita Tuhamu. Moru keluarga, moru todong namin di bagasan huta Pangguruan. Nang songani doho siar pemerintah setempat. Dohonon namin dotong turut berduka cita. Alanya sa dohonon namin sa pemerintah setempat turut berduka cita. Di sensus kependudukan moru mapas titik yon penduduk manang masyarakat desa Pangguruan, Tarlumobi, di Dusut Dolu, Tenor Pataporo. Sian hami Raja Silima Sulang doh sipuk kahuta do akau dorat. Martanyang nagumos do hami. Tuamat tadi bata, asa di bata mana mangalian, pasu-pasu nagok, tuhamu sude, natinadig ni inang nong sarmatuan Tarlumobi, iamu kapinoparna. Anak parumain guru hela nang song nido kapawuna na di huton nang song nido na di pangarap ko. Asa dohonon lami masong natani na madua. Asa tempat ni si malungu menna parsubanan ni si mamora. Saya mah dihamun na lungun sa luhuna. Si Roma siya no kutulan na riyon tiyak na asa gajangin na yang ni rumah, unggat yang amat yang ni sobo. Nungailat Tuhan na beron, orang tua munom, si gajang umur. Ditanyang nami dok dipanggilan nami, si Raja si Lima Sulang marga si otang nadong di Pangguruan nang songan itu ka udoran. Asa siya nung kutulan na riyon, di pasu-pasu tuak kami. Asa dilihat Tuhan matong si gajang di umur, di awak ka ng poso. Matutu. Di boto hami do takas. Ngamat jalo akka paso-paso nagudak kamu. Siyan na mamuka, ulaw non nasugot. Tu na manguduti, sampai tu na manipuri. Asa digonggopamu, akka paso-paso. Asa daw non nami ma paso-paso tuhamu. Asa ulupok kamu, hata nauli, hata nalingat. Tarlumobi, siya raja ni hula-hula mo. Asa harbangan mandadalak kujuma, balato madalak kujabu. Sudi akka hata paso-paso, do ata nauli asa gonggomom muna may do bona muna may marto Matutu. Lang songoni ma padde nami asa bajo godang mula-mula los dapat tu godak sopai.
Mulai tu perdana mi. Asa dia penggabian dia parhorata. Terlumobi di pinoparne na poronyamyo. Asa siya no kutulon na rio. Na di bona pasok ito manang na di huta pangguruan. Terlumobi di pangratuan. Asa dilihat Tuhan dan dia penggabian dia parhorasa. Terlumobi dia ka pinoparne na poron. Bain perdana mi gudang dia. Di pinoparne na poron namyon. Badjo godang sahalay. Apola. Jadi sama ni matulah Raja ni Raja Huta. Jadi Buna suhu nami. Gabi amang pada nami. Di sialan ng sikok sude. Dia kaulaut tadi bagas saderion. Mulai siya namamuka sa pehulma na manutup. Jadi orang nami itu hamu buna suhut.
Alam manutuk nama hita dibuka batali-tali. Oh iya, buka be sudah. Tali-tali, sortali. Seberi bamor depak kusoma. Sana mahita. Oh, sana mahita sudah. Dibuka batali-tali. Oh, jadi HMP songon sian pandemu. Dia muda tokai masude yak karingkan diulot tadi bagasa sadariop. Asa dohonon nami masongon nidok nina tua-tua, emisi sior raja, jocato tuhok kiong, sude yak kapasu-pasu nilian di raja, sude tu hamu ka bona suhuk nami macak ko matu pertodion. Ima tutu. Takas bauju purba, takas anak kola, di hamu sude ginopar nina tua-tua, takas pemaduma, jala takas mama mora. Ima tutu. Nepe dohonok ko manguse patuluhan dihon habang masigurub songkot tu pea-pea horas maha musuhut songoni mahami ng sinarea. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni sulu sahat tuwatian liling mahita mangulu sa totong masahat tu panggabian. Songoni ma songon hata siya kami pandemu. Jadi non upawahan pe unang berong manoktorbe nung asahatan non horasok kamu ma. Imata na nami sa pandemu malati. Ali di bata amanami, todo na panguluhon halap na mati.
dongan nami hasiholan guru segalaon, porsiado di haheon ni anakmu, jalama kirim do ibana di hangaluan nama notong. Balua ma ibana sia saluhuk rateni dosa, asa ditiki hari haheoni, parsidoho ibana di bagasan hamuliohmu. Marhite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami, di batahan nama ngulu jalan nama roha sorapon ho, di bagasan hasadaun, roton di purbadia, sahat roh disaliling di milengna. Sonaris tapipis batangan suruh-suruhan Roma hamu akan abadia tomu hamu majala udupon manungan nami naung sorma duaon tujulun di Kristus Tuhan nami. Amin. Saya dijakon Kristus maho ay ibana do majuho sayang giat ma aka suruh-suruhan berbuat jalan mengiriko salah puan ni si Abraham. Amin. Sambil main tarik, buru syakang anak teh, udah tarik kamu udah son itu, oh bentam itu, lo siap udah, iya, selalu apa namanya, asal terus merwada sudah. Bersiap kamu center tepada dua. Rabbana lapuni hatina. Nah saya bang, jadi saunares tahu dulu ale kasih holan baru segala siram mahosian hami borhat mahosian hutam jalabongot maho tuhutan dabadiai ima huta Jerusalem nama noto tinggal homa rurapat tangisanon jala halaso matano na pinarbaga-bagay sahat roh bisa liling di lilingna. Amin. Sabil dibuat perangkat itu. Kamu lain kami roh kamu sini, roh kamu lain kami, lain bawa. Lain kami sini. Ya, sini kamu. Hindi si Manjujung. Ya si Manjujung yan neon. Oh, taruan. Manjujung. Udah kamu taruan. Kamu taruan dah. Masuk lagi. Bantu. Ya putar taruan. Oke dah. Sabar. Tuhan Yesus Kristus, kau sadiri nung ngabongot tu bagasan, hahulumon ni hamatian, tartanom jala hehe di ari patuluhon, upang hiduhami, perbadiai matano manon, asa dongan nami, hasiholan boru segalon, naing suat turun nami dison, hehe rapon ho jala mangolu di bagasan hamulionmu, roh di seliling nililingna. Amin. Sonari, dapat masuk masuk. Kan si mini mah menurut hah? Kalau bantu Rika. Bantu Misro. Ya. Ulur dengan Mas Susan. Ya, bantu Susan. Palurus Susan.
Palurus si Majujong na yung sarunang. Tarik ka na. Iya, oke. Dulu kaki. Nenget. Naik dah. Ibarang. Orang dia. Doh, orang dia. Napas. Kedudukannya. Mana tu tua? Ale hasiholan baru sagala, nunga ditinggal hoko tanoon. Nunga ditinggal hoko jabuni natorasmu, mangulu maho olat nyon dijabuni amat tadi bata. Siatano do ditoppa jolmai jalai komula muse tutano. Saya ditaluho Kristus maha matiani jala di baru ma dongan nami hasiholan boru sagalon di bagasan heon ni akahala nang moding. Di bagasan gua nyama do tanah tuh lagi ya. Jadi sonari kalau dongan mabain anu asa tetap dan untuk silakan. Masyarakat kampung. Itu di tarong dah. Nggak boleh. Udah. Udah, Pak. Jangan nangis. Luteng ini. Baru segala nah hinaholongan. Marhite nama buat tadda hamonangan ni Kristus. Saya bongot maho tuhanguluan nama notong. Di bagasan guar niama. Doho tanak doho ton di porbadia. Amin. Untuk diberikan. Martam yang mahita. Hamu akadongan tatamiak pemasaunari dongat tanong tatanom bison. Anggiat di jakot Tuhani ibana dihanguluad do hasonangan natokong. Ale Jesus Kristus nunga di doko au do hayod do anguluan. Namangolu hut porsia diau nasatupa be ibana sa leleng na upangido hami tuho pahehe madongan namion jala pauga daging na naleon gaibedos dagingmu na sangapi kok mahita mangidon kami homanangi yang nami ale Tuhan ale Jesus Kristus itiki mulum di tanoon olodoho paheheon namate atong sayang gia mamarlomoni roha maho mangalehot tulungan namion hanguluan namanotong gak mahita mangidon Tangihon matangi yang nami ale Tuhan ale Jesus Kristus marhite siapa didioni nunga di perbedai hodongan namion gabe ruas do sisiamu atong say marlomoni roho maho majak ko di mana naong tu tonga-tonga ni aka naong pinili ni rak mahita mangidon Tangihon matangi yang nami ale Tuhan ale Jesus Kristus dung mate sila sarus itangisi hodo ibana say marlomoni roha maho mangapusi nasa ilu-ilu siya si malolong nami dak mahita mangidon Tangihon matangi yang nami
Yesus Kristus no jerni asin roham saya dia puli hodo akan amarsa roha upang idohami tuho tabay maha porosyan nami do pakrimon nami di holong ni roham anggiat tarapul roha nami tak mahita mangidon Tahihon matangiang nami Tuhan. Sunari rapat mendokong mahita tangiang amanami. Amanami yang berhijau, saya di yang baru, saya rumah rajamu, saya akan menggunakan uang di berhijau. Leo matuari serius mengenam siang pari, siapa sama-sama no panasami, di salah dan nyokap salah kami, dunia kebiasaan di pengunjunan, alai kedua mahami siapa aku, ay horo na po ng buhot sa buong Ali marhite sian asini rohani debata saya meradiam marungat tahun doh sudi akan ang modini di bagasan damini Tuhani rodi saleleng ni leleng na di bagasan guarniama do tanah do toni purbadia amin sonari ditutup mas jolo Mari kita sambil ditutup. Nggak boleh nanti apanya. Pulang lah kita yuk. Nggak apa-apa, mama kan ada di rumah.